Хьо, со цӀа никогда в жизни нехан чу а оьхуш, уьш дин чуьра арабаха гӀиттина вац, но хӀинца ахь багӀахьа иштта. ХӀаъ, хӀаъ, ваха хьажал. Иштта хӀинца со веана, иштта дин чуьра аравахка, хӀинца полностью шайга со, иштта сайн ворота дин, одни ворота ловза реза ву со, нахана иштта. Цхьа иштта. Да, хаттар ма дай, хьайн мнение хир ю хьан. Да, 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 да. Да. Короче, как мы поняли, ислам дина, хӀинца хӀара меттиг, хӀара мост дӀавала веза вай ши хӀокху тӀайнах. Кхунах воккха ца хилла, иштта кхин тӀай дина лана вай шинна, цу тӀехь дӀаваха хьожур ву вай ши. ХӀара тӀай а вай шинна чекх мича тӀехь долуш ду? Нохчашна бахка а баьхкина, бусалба дин бакъ ду аьлла, цхьа а бух балийна, нохчийн къомо бусалба дин тӀелаьцна ца хилар оцу тӀехь точка хӀоттий вай, цуьнан цхьа а бусалба дине дова ца хилар. Цо ша бакъ ду боху, цо пайхамаре хьадис ду, хьуна хууш хир ду, Сахьихь Муслим чохь, Бухари чохь. Сан даар шен копьё ӀиндагӀица ду аьлла. Шен бахам, ша вахар, шен. Моё пропитание под тенью моего копья. Оьрсийн маттахь аьлча. ТӀаккха кхечу масийтта хьадисашкахь а, Къуръан аятехь а, мне было велено сражаться с людьми до тех пор, пока они не признают, что нет Бога, кроме, не скажут «Ла илаха иллаллах, Мухаммаду Расулуллах». То есть, как мы поняли, нохчашка цхьана дас, хьажал хӀара бух бу, хӀара ислам дин бакъ а ду бохуш, цхьана дас хаза къамелаш дина дин тӀеэцийтина дац. ТӀам царна массо метте ма дарра нохчашна хьадеана дуй. Всё, дӀадовла вай, хӀинца ответный удар эр ду-кх вай цунах, реконкиста. Цу тӀе дойр ду вай. ТӀаккха хьо бусалба дин бакъ ду аьлла, иштта тешаш ву-кх хьо, вуй? Бусалба динехь, цхьа хаттар ду-кх сан, цхьа иштта простой дала, детский дала, сайн коьрта чу догӀуш дерг лур ду-кх ас, со Ӏелам стаг вац, со био кафир ву, наджас ву. Бусалба динехь дуьне, малх муха лаьтташ бу, муха хьийзаш бу, дуьне муха ду, горга ду, нийсса ду, малх дуьненан гондахьа хьийзаш бу, я науко ма бахара дуьне ду малхан гондахьа хьийзаш? Во-первых, хьо Суратул Ясин эца гӀерташ волахь. Цигахь дуьне, малх, бутт шен фулки чохь يسبحون боху, плавать деш ду. Цигахь дуьне малхан гондахьа хьийзаш ду а ца боху, я малх дуьненан гондахьа хьийзаш бу а ца боху. Цигахь бутто малхал хьалхабаьлла дӀахьур бу ца боху, я малх буттал хьалхабер бу а ца боху. Цигахь иштта хӀумаш дан а дац. في كل فلك يسبحون бу, كلهم في الفلك يسبحون. Ша берш уьш, то есть и малх а, латта а, дуьне, шен фулки чохь плавать деш ю боху, يسبحون. Айн, кхин хаттар дуй хьан, Сидо? Малх хьалхабер бац буттал боху, со кхета, седьмой векехь Ӏаш волу неграмотный Мухьаммадана буттий, малхий цхьана орбити тӀехь лелаш ю моьттучул, тӀаьхьий, хьалхий кхуьучу. Со батин со валита, хьо аьлла ван ма аьлла. ХӀинца со жоп луш ван аьлча. Хорошо. Но луна, солнце не догонит луну, луна не опережает солнце там бохуш. Масал далира тӀаккха. Уьш опережать бойла, уьш цхьана орбити тӀехь хилчий бен дац, тӀаьхьа кхуьуш, хьалха болуш. А иза цигахь тӀаьхьа кхуьур бац, хьалха бер бац бохуш хилча, иштта ша седьмой векехь Ӏаш хьалахьаьжча, бутт а го цунна хьалаболуш чу буш, малх а го цунна хьалаболуш чу буш. Цу шинна юкъахь миллиарды, миллионы световых лет расстояние юйх буш ца хилла цунна. Цундела боху цо хьалха бер буй, тӀаьхьа бер буй. Ткъа и цхьаъ ду, шолгӀа дерг, бутт хьийзаш буй, малх хьийзаш буй, и ца элар боху ахь цо. Цу тӀехь а бакъдерг дийцича, суна ахь чӀогӀа лукавить ди, ахь чӀогӀа, хьол а воккха Ӏелам стаг ву аьлла, ахь признать дийр ду аьлла хета суна Халид аль-Фулайч. ТӀаккха? Да я, хӀа, вот, да, хьан цо боху хьуна, и ца гина, ас и экран тӀе хьала йоккху хьуна. Ца оьшу, цунна дарсаш эцна. Иштта бутт, латта, иштта дуьне лаьтташ ду, цунна гондахьа хьийзаш берг малх бу боху цо. Цо и нийса боху. И хьадисашкахь аьлла ду пайхамаре, Абу Дауд чохь. Шен сахьаб тӀе а хаьина, воьдуш а волуш. И шен сахьабе цӀе а яьккхина, хьуна и малх мича чу буш бу хаьий? Пайхамарани, Даллани, Аллахьани, цун элчанни дика хаьа аьлча, цо иштта боьха хи чу буш боху аьлла цунна. Ӏарбо маттахь иштта дац иза. Муха ду Ӏарбо маттахь? Кхеча агӀор дуй. Хьадийца, хьадийца. ХӀа, хьадийца, сом Ӏарбо мотт хууш вац, Ӏарбо мотт хууш. Хьадийца, хьадийца, со ладугӀу шуна. Со ваьлла, хӀун боху ду цигахь? Уггар хьалха ахь далийна долу аят чохь, ас ма-аллара, цигахь малх хьалха болу, бутт тӀаьхьа болу дац. Ахь элира-кх Мухьаммадан хууш дац, малха орбита цхьана орбити тӀехь йоций, цунна хууш ца хилла, цунна дӀагина малха, бутт, цундела цара цхьана орбити тӀехула йогӀуш гина аьлла хетта бахара, къа бахара, иштта нийса кхийтарий со, Мухьаммадан хууш ца хилла, малха орбита цхьана, хьажал, тӀаккха цига аят лаха ваьлча, жимма лаха волий хьо, дукха генавала ца веза. «وكل في فلك يسبحون». Фульк. Каждый из них по своей орбите плывёт. По своей. По своей. Путь. Фульк. Фульк хьуна иза гӀазкхи маттахь. Дословно, даже орбита дац иза. Дословно даже орбита ца хилча, ас орбита аьлла тӀаккха. Хьайна ма хаьа прекрасно хӀинца а боху, нийса орбита ма ца боху. Седьмой векехь Ӏарбошна орбита боху, куду ма ца хаьа Ӏарбо маттахь, ну, фульк, хьажал, хьажал, Ӏарбо маттахь дацахь, фульк — это путь. Кхетий хьо? Фульк — это нечто то, что невидимо потом плывёт. Ага, всё. Молодец. Молодец. Хьан хӀун долуш дац? Ахь Мухьаммадана, Мухьаммадана, ас орбита элар хьоьга, ас путь ма ца элар. Подожди, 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 давай, бакъдерг дийци. Ты сказал, Мухаммад посмотрел на небо, увидел солнце и луну. Но он не знал, что каждого у них есть своя орбита, правильно? Вот, вот. Теперь слушай, теперь слушай. Да. Если ты чуть-чуть опустишься, ты найдёшь аят. Там сказано путь, там не сказано орбита. Хорошо. А что такое орбита на греческом? А я сказал орбита. Что такое орбита на греческом? Орбита это... А что это? Сейчас мы можем его загуглить. О, а, давай, орбита. Что такое орбита? Ты согласен, что фульк — это путь, орбита точно так же можно перевести? Не, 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 не. Орбита — это колея, дорога, траектория движения материальной точки в заданной системе. Да, да, подожди, подожди. На арабском путь — это просто путь, куда-то идёт. А орбита... Подожди на секунду, пожалуйста, подожди на секунду. Хорошо. Орбита — это научный термин, который не заканчивается. Хорошо? Теперь на русском скажи, как ты скажешь на орбиту. На орбиту как ты на русском скажешь? На орбиту как ты на русском скажешь? Ну, со кхета, ахь шайга перечислить. Со хьа мегар дуй? Ас хьа мегар дуй? Ас орбита боху, ас орбита боху, разный ю. Суна цигахь прекрасно хаьа орбита аьлла доций, Кулиева перевод йина орбита. Но Кулиев авторитет вац, Кулиев авторитет вац. Кулиев ма валавела. Кулиев вообще выбрось его в помойку. Хьа валийта со? Хьа вала мегий со? Оцу орбита цигахь Кулиева шегара яхийтина юй хууш, ас специально боху, цунна и тайп-тайпана орбита юй ца хаьара. Всё, молодец. Кулиев Ӏадвита авторитет вац а боху ахь, но сразу же вала, гӀазкхи маттахь аят далуш ву со, орбита. Спасибо. Хьо ваьлли? Хьо ваьлли? Со волун со, волун. Хорошо. Путь некъ бу. Орбита хьуьлла шен-шен дехьа-дехьа болу, хьуьлла миллиарды траекторий, материальная точка, заданная система, координат, на заданной конфигурации, поле сил, къаьхьа де шен научный термин ю. Орбита. Всё. Всё, молодец. Путь, хӀун боху, путь. Бутт тӀаьхьа кхуьур бац, хьалха бер бац, малх тӀаьхьа кхуьур бац, хьалха бер бац, хӀоранна шен некъ бу церан. Буй? Амма оцу аято вайна хьа ца гойту, цигахь билгалдаккхар и ши тайп-тайпана орбита дуй. Дехьа буй. Всё, со ваьлла. ТӀаккха хьо хьадисашна тӀе тойсча, хӀинца хьадисаш ма далийра хьуна. Хи чу буш бу боьха. Хорошо. Можно тебя валира, сон валири? Хьо Кулиеван авторитет ву аьлла, вац а бохуш, цунна тӀе а тойжан, Фулайджа, хьадисаш, шадерг дӀа а теттана, Кулиевн перевод тӀе а тевжина бохуш ма ду, ахь карде. Хьоьга Фулейджо дуьне ша долчохь лаьтташ бу, ду, малх цунна гонаха хьийзаш бу. Всё, точка, сан хаттар чекхдели. Ас Кулиев унитаз чу свит вина боху ас. Ну, суна Фулейдж ма ца ву, А, теперь ладугӀа, ас ответ дала меги хьуна. Цхьа жоп бан хӀотта. Фулейдж ма ца ву, ца ву, сли. Ца ву хьуна, соьга ладогӀа хӀинца. Ца ву, тӀаккха цо боху дуьне лаьтташ ду, малх цунна гонаха хьийзаш бу. Всё, сан хаттар чекхдели. А теперь, пожалуйста, скажи на русском, как будет орбита? Орбита? Угу, на русском. На русском его нету вообще. Хорошо. Теперь давай скажи, как будет на арабском орбита? Я не знаю, зачем ты меня про арабский спрашиваешь? Теперь скажи мне, кто придумал термин слово орбита? Греки. Хорошо. Давай теперь уберём вот это слово орбита. Я тебе приведу, что такое фулькун. Фулькун. Корень слова. Это некий путь, некое пространство, где что-то движется. Фульк — это то место, траектория чего-то, какого-то полёта. Яъни, если я выстрелил куда-нибудь с пистолета, то направление этой пули летит по фулькун. Понимаешь? Понимаешь? Вот в чём смысл. А просто ты зацепился. Нет, я не понимаю, я щас возьму это слово, конечно, теперь прямо переведу его в словаре. Теперь потому что я не доверяю твоим словам. Я тебе привёл Фулейджа, но ты сослался на кефирский. Теперь смотри, теперь вот этого Кулиева, который ты мне приводил, ты можешь его себе оставить. Ты привёл его аят и слово орбита. Теперь смотри, теперь смотри, ладугӀа. Я могу взять это слово, я могу это взять слово, как ты взял его из греческого, потому что у тебя даже нету аналогии на русском языке, чтобы объяснить, что значит на русском орбита. Понимаешь? У тебя даже у самого нету аналогии этого слова на русском. И ты споришь мне по отношению орбиты. Вот тебе, сейчас, подожди, пожалуйста, минуту мне. Теперь, сейчас, Кулиев для тебя, конечно, не авторитет. Ты его в сортир, в общем, послал. Вот тебе Абу Адель. Почему ты Абу Адель не прочитал? Мне Абу Адель тоже не авторитет. Вот сейчас, он не даст, соьга элита дуй цо, цхьа минотан давай иш. Валла, билла, хьажа, ваша, соьга ладугӀа. Ю, ас жоп дала, со минота, ца ши минот лайш. Братка, оставь Абу Абделя. Он для меня не авторитет. أنا أتكلم باللغة العربية، كنت صغيرا درست اللغة العربية. Со жима волуш дуьйна цхьа фусхьа мотт буьйцу со. Ши минотан сацвайши, на вас, ас собар дийр ду шуна. Мне не нужны Калиевы, Малиевы. Собар деш, собар деш, бехк ма биллаш. Цхьа чӀогӀа хьадохуш дара вай, дац, иштта цхьа вовшийн цхьа перебивать ца веш. Не, бойска, самоватые перебивать. Ши минот, ну, да, вай, собар деш ца хилча, сацвай, суна цхьа ши минот ло, юха цунна. Не, давай я тебе отвечу. Давай, смотри. Ши минот, антитеррор, дало. Давай, давай, бисмилла, давай, давай. Так, со экран тӀе ца соьга, хьаяккхитла. Так. ХӀара акхо слит вина волу Кулиев перевод. Орбита дош. Орбита дош. Орбита дош Ӏарбо маттахь вообще дац цу 7 век Къуръан чохь вообще такого слова нет. Ну, тогда возьми на русском. Но собар дӀа ца вай аша, дӀавай иша, цу сайна витар вац. Собар де, Абу Жафар, собар де, собар де. ХӀокху меттехь солнце не надлежит догонять луну бо. Вообще, разные орбиты тӀехь ю аьлла яздина далхьари, хӀара бакъола далхьари, Кулиеви ма хьина ца йоцуш. ХӀокху меттехь хӀара вообще смысл яц бах. Не может что-то догонять или не догонять, если они на разных орбитах. Вообще этого весь смысл теряется. Но тут сказано, солнце не догоняет, не надлежит ему догнать луну. Как будто вот они по одному фулькун бегут, по одному пути. Прямо вот по одной орбите, чисто научной орбите имеется в виду. И по одному пути бегут, вот Земля, плоская Земля, и они бегут по одному пути, и они не могут догнать. Теперь аят обретает смысл. Но вот уже, когда ты говоришь орбита, вот, Абу Дель, ты это мне прочитал. Там нету слова орбита, и ты прекрасно это знаешь. Солнцу не надлежит догнать луну, и ночь не опередить день. И каждый плавает по своду. Свод, шуна хӀу ю ца, купол ю иудейский традиция йолу, бусалба дино перенять дина йолу. Бусалба нехан, вайн ма хаъара, небо готово упасть бохуш, то же самое купол ю, небо. Цхьа твёрдый хӀума ю, твердыня, если вы можете проникнуть, проникните бохуш. Цхьа твёрдый хӀума ю, кхетий? Тогда это всё обретает смысл. И Full Age знают это, и признать веш ву. И мел болу, кхидӀа болу Ӏелам нах по исламу царна хууш дуй, иштта дуй. Всё, дӀадела кхин. Да, дӀаделан. Теперь смотрите. Как он здесь приводит, да? Как он здесь приводит? لا شمس ينبغي لها, солнцу не подобает догонять луну, и луне не подобает догонять солнцу. Почему? Почему не подобает? Потому что Аллах объясняет, что они абсолютно не плывут по одному пути. Потому что Всевышний Аллах чуть ниже говорит: كلهم في الفلك يسبحون. Каждый из них на своём пути, на своём обозначенном пути плывёт. Они не догоняют друг друга. То есть человеку даётся знать, что они вообще не смогут друг друга догнать, что они не плывут на одном пути, если даже мы не будем эту орбиту брать, если мы просто уберём слово орбиту, они не плывут на единственном, единожном пути. Они плывут в разных своих путях, говорит Всевышний. Не догоняет солнце луну, и солнце не догоняет луну, и луна не догоняет солнце, потому что они плывут каждый на своём пути. И когда я ему задаю вопрос относительно вопроса, как будет на русском орбита, у него нету ответа. Таким же образом, слово орбита — это придуманное слово, чтобы обозначить какой-то путь греками, чтобы обозначить какой-то маршрут какого-то телесного неба. Это придуманный термин, чтобы обозначить путь какого-то телесного неба. Если мы уберём греческое слово орбита, то нам придётся объяснять это своими словами и говорить: путь, дорога, какое-то там движение определённого с одного места до другого, полёт какой-нибудь в каком-то определённом пространстве, не выходя ни налево, ни направо. Это определённое пространство. Мы также можем сказать, самолёт летит في الفلك, самолёт по своему пути точно так же летит, мы можем сказать, потому что он не уклоняется от своего пути. Всё. Какие проблемы? Всевышний говорит, что, альхамдулиллах, цига чу хьаяздина ма ду, уьш шаерш а, и малх, кхидерш, кхидерш а, шайн некъа тӀехула дӀадоьлхуш ду и хӀуманаш. Малх бала, латта дала, бутт бала, шайн некъа тӀехула дӀайоьлхуш ю уьш, аьлла. Со ваьллачун. Меги баркалла дер реза хуьлу, хӀу ю иза, кӀентий? Кхин цхьа хӀума ду хьуна, бойсхар, бойсхар. И Адели, 2 минот дӀа ца яла, ца яли, 2 минот дӀа яли. Кулиев сон оьшуш вац суна, суна кхин ма валавелахь, Кулиев, уьш суна Къуръан дац суна, суна доказательство дац суна. Яла, яла, 2 минот дӀа яла, со соьга цхьа хӀума алийта. ХӀокху чохь и цхьа куьйгаш уьйуш берш, уьш аса хӀокху шена къамел долу дела, хьал ца латабо шуна, дага хӀума ма даийта, если шайн цхьа хаттар делахь, короче, я шайн луучо, короче, антитеррориг или вукху Абу ЖаӀфариг лички шайн луучо иштта цхьа дополнить де аьлла, короче, цаьрга дӀахьийта хаттар. Вай я хӀокху шинна хӀокхунах иштта цхьа непонятка ца хилийта, кхидӀа берш хьал ца латабо шуна, бехк ма билла иштта. Антитеррор, хӀинца дош хьоьга догӀун вистхила. Сунан Абу Дауд, 4002 хадис. Абу Зар, да будет доволен им Аллах, передаёт: «Я сидел на осле позади посланника Аллаха». Кстати, постоянно тӀехьа цхьаъ хьаьвсуш ву со оцу шеца, виранца. А солнце как раз склонилось к закату. И посланник Аллаха сказал: «Знаешь ли ты, куда оно заходит?» Я ответил: «Аллах и его посланник знают об этом лучше». Он сказал: Оно садится в источник горячий. Хамия. Фулайч хьалаваккха оьший ас? Ал-Фулайч воккха Ӏеламстаг вуй, цо дуьне цхьана меттехь лаьтташ ду, малх цунна гонаха хьийзаш бу. Абсолютно противонаучный хӀара. Фулайч шадерг признавать деш, шена прекрасно шадерг хууш, хӀара накъост бусалба хӀунда ца хуьлу ца кхета со полностью, хӀокхунна хьанна а яхь хета. Кефирский, Кулиевский перевод дий, кефирский наукан тӀе а тевжина полностью ислам динан дуьхьал воцуш ву хӀара накъост. ХӀокхунгахь долу Ӏилма со тӀехь кхуьуш вац, хӀун Ӏилма ду. И доцург аяташ а хууш ду вайн, Зулкарнайн дӀакхаьчча хенахь иштта малх мутный источник чу буш карийра цунна а боху, аят а ду, хӀара хьадис а ду, еша Фулайч а ву, хьалаваьккхина дӀагайта. То есть, суна ца хаьа, зачем тут ковыряться. Хьанна а яхь хеташ ву, хаттар ду хьуна сан. Абу ЖаӀфар, хӀинца дош хьоьга. Да. نعم. Чохь, كأنه تسجد في البحر الأسود. Подобно тому, как будто бы оно садится в чёрную воду, аьлла ду хьуна. Подобно тому, как бы оно садится в чёрную воду. Хьадисехь? Дика дешала, Ӏарбо маттахь дешала. Хьадисехь ду, дуй, подобно тому? Ага, ду. Ага. Хьадеша хьадис Ӏарбо маттахь. Вай, ас хьуна иттаза дешча ду-кх цигахь. ХӀинца перевод де хьокхунна тӀаккха. Иштта Абу Зар, да будет доволен, сидел позади посланника Аллаха, а солнце как раз склонилось. Пардон, Ӏарбо маттахь. Значит, дал сина Ӏарбо маттахь. Мича адрес? Пардон. Ага. هذا عن سفيان بن حسان عن الحكم عن إبراهيم. Ӏарбо маттахь вообще дийца оьшу, просто иштта маьӀна де, хьадис дийца. هل على حمار والشمس عند، подожди, صبر دي. قال: هل تدري أين تغرب هذه؟ قلت له: رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال، Щас, оба, صبر دي، صبر دي، я потерял. Щас, секунду. قال: فإنها تغرب في عين حميم. نعم، نعم، نعم. فإنها تغرب في عين معين. То поистине подобно так садится في عين معين. في عين معين боху ду хаьий хьуна. Аят перевод де от начала до конца, маьӀна де. Аят дац, и хьадис ду. А, хьадис. А, путать ма де. Уже запутаться де. А, и хьадис. Сначала хьадис ас хьоьга боху, хьо метта ладогӀал, цо эла, фал Ӏалаж, хьажал, цо эла: هل تدري أين تغرب هذه؟ Ты знаешь, куда оно садится? Смотри, وهو على حمار والشمس عند غروبها، فقال, малх бар царна тӀехула, малх бар царна тӀехула. فقال: هل تدري أين تغرب هذه؟ Ты знаешь, куда садится она? قلت: الله ورسوله, Аллахьан, пайхамаран хаьа, أعلم, царна гӀолехь хаьа. قال: فإنها, то поистине, تغرب في عين حميم, то она садится в источник, подобно чёрный, في عين معين. Шо? КхидӀа? Ну, источник чу буьйш бу боху цо. Ага, и? Всё, вопрос окончен. О чём? Там вот вогӀа метта ваккхийчи. Хорошо, хочешь, я тебе кое-какой один хадис расскажу? Смотри. قال عباس, дика ладогӀалахь хӀинца. Я тебе номер ала, номер ала, номер ала. ЛадогӀа, ладогӀа, номер. Айх лохар а. Собар де. ХӀа, хӀа, ас лохар яц хьуна, ас ладогӀар дац хьуна, номер ца олуш проверить. ЛагӀа еза, проверить ца яц боху, номер ас ладогӀар дац хьуна, ца ваша. ХӀа, хӀа, ас болтологи, ма ца ду сон, чу дӀа волу. Ахь номер хьа ца ала, бух хьа ца ала, ас ла ца доьгӀу хьуна. Хорошо, хӀинца ас лохар бу хьуна, суна гӀо дийр ду хьуна хьабала баш. Бух собар де, телефон яц. КӀентий, аша хьалохуш яхьа, Вай цхьа чӀогӀа иштта дика хьадогӀуш ду шуна, цхьа вовшийн иштта цхьа личный къиссаш ца хуьлуьйтуш. Не, цхьа а хӀума дац, со, Дени, бойсар, сона, со проверка йиш хила езаш ю оцу хӀуманца вай дуьйцуш долу хӀума дуй, иначе цо номер, хьадис ша юьйцуш долу хӀума мичахь ю, со проверка йиш йоцуш цо дуьйцуш долу хӀума ша ас со хьехаме ладогӀа веана вац, вай цхьа бусалба дин бакъ ду дац хьош ду. Цундела и бахьана, хорошо, и цхьа а хӀума дац. А бо, а бо. Не, не, иштта. Ду ца боху ас, вуй иза, иштта. ХӀокху теми тӀехь, иштта, на этой волне цхьа дукха къисса а ца долуьйтуш вай, иштта дӀадахча чӀогӀа вайна массарна а ладугӀуш болчарна а, вайна а иштта чӀогӀа атта, дика хьадогӀуш долу дела дац. Шен букъ хӀума хьа а гойтуш. Хьал дац, цо фулк йийцар цо, Абу Абдайлан тӀе вуьйжар ас, Литве элар ас цуьнга. Сон просто хӀинца цунна иштта аша хьа ма деллар, хьадийца, хьаделла чохь ца хаьа суна. И хӀумаш леладан ца хаьа суна, и профессор ма вай, и хӀумаш леладан кху чохь. Со вац иштта профессор. Но ас хьуна Ал-Къуртуби хьадалин дерг хьадуьйцур ду ас хьуна, ладогӀа дика. Ас хьуна кхетам бан а дуьйцур ду хьуна. ЛадогӀа. Аллахьас боху, хӀара дуьххьара долу латта, ладогӀа. Ӏаббас хьадалин долу хӀара дуьххьара долу латта мугӀар ду шолгӀа кхоьссинчу сахьарехь тайпана. Ну, в пустыню. И так до седьмого неба, жимлуш, жимлуш, доккха хуьлуш, доккха хуьлуш, иштта хӀора дуьне, хӀора стигала йоккха хуьлуш ю. Дика ладогӀа. Цу ворхӀ стигалан юкъахь Аллах. Собар де, ладогӀа, бух бу цунна, муха бац? А, хӀун дуьйцу? Сан жинаш бах, жинаш, пайхамаро ца бах, жинаш, ладогӀа, ас хьуна ма ца вер, ладогӀа, ас хьуна мичча бу гойту хьуна. Ас хьуна малх мичча буш бу гойту хьуна, ладогӀа. А, ладоьгӀчарна. Ва ма дола, хьоьга долой. Хьуна а дуьне чохь цхьа Ӏаьржа хи ду моьтту? Цига чу буш бу моьтту хьуна? Суна ца моьтту, хьан пайхамаран моьтту. Дика ду, ас хьоьга тӀаккха хьадуьйцу. Хьайчунна моьтту ма хьадис ца дийца вай шиммо, сахьихь. ЛадогӀа вай, ас хьоьга хьадуьйцу, ахь перебивать ца вичхьана. ЛадогӀа? ЛадогӀалой хьоьга? ЛадугӀуш вуй? Всё. Кхин цкъа хатта. Всё, молодец. ЛадугӀуш вуй? Ахь аларна кхин цкъа аз хотту ас. Перебивать ма ве. Иштта ворхӀ стигала тӀе хьадис а далийнаган дика дара, къамел да, просто жинаш хьал муха кхочуш, сразу кхин цкъа хатта, дӀадуьллу ас. Дальше вистхилла, следующий хир ду сай. ЛадогӀа, ладогӀа, хьо юхатӀехь воьлху хьо, хӀокху чохь со перебивать во бохуш. Душ вон со хьан дийца, мичча буш бу. Ну, иштта ма хьекха, аса а вийр ма ву хьо перебивать. Ах, цунах вай ши цхьаьна тера дӀанисло. ЛадогӀа. ВорхӀ стигалан Ӏаршан тӀехула хи ду боху. Ибн Ӏаббас далийна ал-Къуртуби чохь. Цул тӀаьхьа малх хьалабо Ӏаршан тӀехула. Ӏаршан тӀехула кхаьччахьана, оцу малхо Аллахьигара пурба доккху боху. КхидӀа дӀабаха некъ лой ахь суна олий. Оцу Ӏаршан юкъахьий, оцу стигала, ворхӀ стигалан юкъахь доккха хи ду боху. Цунна бугӀан тӀера тӀехула кхаччалца 500 лет некъ бу боху, доккха хи ду боху, Ӏаршан юкъахь, ворхӀ стигалан юкъахь, Ӏаббасера хьадалийна ду хьуна. ТӀаккха и малх Ӏаршан бугӀал кхаьчча, Делигара пурба доьху боху. Цо пурба ло боху цунна. Цул тӀаьхьа и хи долчуьнга шолгӀа чу бус и малх боху. Чу бус и боху, тагърибу Ӏайнан маӀин. И малх, и хи ду хьуна и дуьйцуш дерг. ХӀокху латтера хи дац хьуна и дуьйцуш дерг. Баркалла, Дела реза хуьлда. Хьо вахний цига? Баркалла, Дела реза хуьлда. Иза мегаш, и вариант мегаш ю, просто научный доказательство ю боху. А не, хьо ворхӀ стигал тӀехула хи ду аьлча, цхьа проблема. Кифирский цхьа наука, и то есть хӀумаш ма леладо, чу буьйш бо вай. Беша, Закир Найки, Закир Найки, кхетса, Закир Найки, и турецкий сутенёр вацара, Харон Яхья. Кхета со, соьга хьан алийтан, дика ду, кхетта со. Закир Накиги, сутенёриги, Харон Яхья, турецкий сутенёр вацар чувоьллан къен. Сон глад ваха чу бо, о, хӀунда Къуръан чохь научный доказательство шу бохуш, дӀа ма гӀоттийша. Цундела иштта дӀахаийта бусалба дине, шен наука, шен мироустройство, и хаийта, хатта баркалла, Дела суна. Хотя и хьадис чӀогӀа хаа лаьара суна и цхьа. Иштта дӀа а яздина. Сабар деш, сабар деш. Цхьа хӀума алита, цхьа соьга алита. И ахь далин долу хьадис иштта хӀара эфир дӀаяьлча иштта лаха а лехна, иштта цу номер хӀума а уьш хьайна ца дойуш дерш дац иза. Хьайна ца каруш доцуш дерш дуй, хьайна даг ца оьхуш дерш, а уьш дӀа а яздина, хьакхийча суна сайна а оьшура уьш, нахана а тӀаккха чу охьадохкур дара уьш, хьан къамел а, шен бух тӀера хьадохуш къамел дуй хаийта, хӀунда аьлча аса даимна иштта дӀахьожу, суна кхечу агӀор далой ца хаьара. Ну, а ду бохуш хилча хьо цхьа иштта, Ӏилма ду бохуш хилча а хьох тешар ду вай, дала а хьадаийта мегаш дуй хьан ваьлча. ТӀаккха следующий хаттар дийр дара ас хьо ваьллехь. ХӀинца ас хаттар дан мега хьоьга? А, мегар ду, мегар ду. С наукан тӀе иштта полагаться до элар кху дукхачу наха, правильно? А, бусалбачу наха чу баьхкича иштта доказать дан. Ас ца до, просто суна хьадис ду, суна тоьаш ду и Аллах ворхӀ стигаланий, Ӏаршан юкъахь хи ду бо, цигахь малх чу бузбо, Аллахьигара пурба а доккхий кхидӀа. Чу буза йохуш иштта хьовзий, шен дуьне тӀехула хьалаболу, и обгонять беш, цунна царний дӀабоьдуш, бутт а ца бийцина цу хьадис чохь, кхин а тӀе Къуръан чохь, хӀоранна шен некъа царний дӀабоьлхуш а бу бохуш, и малх дала, латта дала хӀуъу. И къасте вай шиммо. И къасте вай шиммо. ШолгӀа иштта хаттар ду-кх сан хьоьга. Научно иштта галактика ю ма хаьа вайна. Хаьа, просто сайн интерес йолуш хоьтту-кх ас. Научно дӀахьаьжча гуш ю-кх вайна. Ю бан боху, суна ца хаьа, со хьаьжча ца хьийжина, суна ца гина, ю боху. А как мы можем на неё полагаться, если мы только просто слышим ю боху? Ну, не, я ничего против не имею. Хорошо. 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 КӀентий, аша бехк ца биллахь, хӀинца шишин мела иштта затише хилчера, хӀокху чохь цхьа шиъ ву, Кашпировский, Евронохчой бохуш, дукха хенахь дуьйна куьйгаш уьйуш ву и шиъ. И шиъ хьалалатина цара хӀун боху? Следующий хаттар дан ца дойту? Следующий хаттар ма дара шу. Куьйгаш, а, давай, мегаш ду, хаттар, тӀе, как раз вот теман тӀе. И хӀинца оцу пайхамариг иштта колдунаш, Мухьаммадиг иштта колдунаш ша хуьэ дара аьлча, хӀума яц уьш, жоп ло-кх цо? Мичахь? Сахьихь Бухари чохь, Муслим чохь. Муха боху, хӀумма яц, ла шайъ боху цо. Ну, они ничто, бах цо. Прям ла шайъ. Они ничто, хӀума яц, колдунаш ю. Типа цара юьйцург дош яц, типа, хӀума яц уьш. Ӏарбо мотт хьаделлий ахь сан? Ӏарбо мотт, ай. Суна ца хаьа, уьш хьаделла. КӀентий, аша лохушехь, вай чӀогӀа дика хьадогӀуш ду шуна, иштта цхьа хӀокху форматехь дуй, иштта цхьа дӀадахийталаш, вай дехар ду шуьга массаьрга а. ХӀара куьг уьйуш болчаьрга а, пока хӀокху юкъа ца гӀертар, иштта куьг ца йиа дехар ду, хӀорш цкъа бовллалц ю тӀаккха, юкъа кхислуш хилчи цхьа, нийса хир дац вайна, кхеташ хир массо. Собар де, хӀинца со хьер ца ваьлла, хӀара дони. Так. قال إذا قضى الله أمرا في السماء ضرب Во, 4000, ас иза дӀадоьшу хьайн, Ӏарбо маттахь хьайн, ла, доьшу проверка йо, перевод нинца я. Сахьихь Бухари, 4701 хьадис. Передают со слов Абу Хурайры, что пророк сказал: «Когда Аллах решает что-либо в небесах, ангелы начинают хлопать крыльями. выражая готовность повиноваться его словам. И звук, издаваемый их крыльями, подобен звуку, который издают влекомые по камням цепи. Когда же страх, вызванный словами Аллаха, покидает сердца ангелов, они говорят: «Что сказал Господь ваш?» Вот они стоят, слушают Аллаха, вообще в страхе они, всё они слышали, от страха у них крылья двигались, и страх их отпускает, и они как будто вообще не слышали, что говорил Аллах, друг друга начинают спрашивать: «Что сказал Господь ваш?» Типа, ну, не поняли они хорошо. И тому, кто это говорит, отвечают: «Истину, ибо Он высокий, великий». Эти слова слышат подслушивающие, которые становятся друг на друга. И бывает так, что падающая звезда, во-первых, звезда не падает, это комета пролетает, но в 7 веке Мухаммед не знал, поражает такого подслушивающего, прежде чем он успевает передать услышанное своему товарищу, который стоит ниже, и сжигает его. То есть он цепь вот этих джиннов, которые друг на друга становятся, поднимаются к Аллаху, подслушивают его разговор с ангелами, и они вниз передают его по цепочке, короче. И Аллах вмешивается в эту цепь, ударяет падающей звездой по одному джинну, и так цепь прерывается, сообщение не доходит. Иногда же не успевает. Кто не успевает? Аллах не успевает поразить его до того, как он передаст услышанное следующему, то есть стоящему ниже. И так продолжается до тех пор, пока они не передадут подслушанную новость на землю, где она внушается колдуну, который добавляет к одному слову правды 100 слов лжи. Если же предсказание такого колдуна сбывается, люди начинают говорить: «Разве он не говорил нам в такой-то день, что случится то-то и то-то? И мы увидели, что это правда», но сбывается только слово, услышанное с небес. И хаттар дара сан, ма боху, и хьадис а далийна долу, хьадис бакъдолу хьан вай цунна тӀетойжуча, ца как песчинка в пустыне оццул, короче, жима ю-кх вай первый мир, короче. И так до седьмого неба цул а йоккха йолуш, цул а йоккха йолуш. Как вот эти джинны от земли до вот такого неба друг на друга хуьлуш, как они туда доходят, и что это? Объяснить, не, хьадис. Ну, Аллах говорит в Коране, Аллах Коран чохь, шаьш уггар хьалхалера латта кечйина бу, хаздина бу. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح. لقد زينا السماء الدنيا. Уггар хьалхалера латта ду иза. ВорхӀ стигала тӀе хьала ца довлу иза. Хьалхалера латта Суратул Джин тӀехь дӀадеша. Шаьш хууш дара боху цара, уггар хьалхалера латтана дуьхьал ладогӀа. ولقد زينا السماء الدنيا. Стигал юй, хӀара дуьне стигал хьаччалц хьаладоьлху уьш. ХӀара дуьне стигал кхаччалц хьаладоьлху уьш. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح. Масабихь — это якобы какие-то телесные вещи. Ну, тут нету даже звёзды, там не, наджмун ю звёзды. Нуджум звёзды ю. Масабихь — это какой-то светильник, какой-то свет. Шихаб. Хьо хӀинца огненный свет и цхьа хӀуй стигала бохуш дерг звезда бу, падающий свет. Нет, там, хьажа, звезда, масбахь аьлча, звезда ю иза, я тогар бу. Комета, отдельный от звезды хӀума яц цигахь, иза звёзды юьйцуш хьайна. Ну, хьажа, ас вопрос просто. Просто вопрос ду сан. Ты согласен? Я не знаю, хьуна Ӏарбо мотт ца хаьа, и хаьа суна. Наджм — это звезда, мисбахь — это лампочка, свет. Любой свет называется мисбахь. Вот теперь вопрос у меня. Похоже слово «свет», который даёт якобы какой-то свет непонятный, и наджм на одно и то же слово? Ну, ты сейчас не то что уходишь, мне уже вопросы задаёшь. Пожалуйста, и аят объясни. Скажу, я тебе говорю на арабском языке. Масбахь и тогар бу. Наджм это звезда. Дика ду, хорошо, мачбахь, жучбахь, кхетта вай, и хьадис объяснить де. Хьажа, давай ты не будешь, иштта, хьер вийр вац со, чучбахь, мачбахь. Хьер вийр вац со. И хьадис объяснить де, и, допустим, вот свои слова я тоже сейчас могу говорить. Чучбук, мучбук, да, вот так вот. Я тебе говорю, я тебе опять говорю. Слово арабское мисбахь, масабих, множественное число, какой-то свет, какие-то огни. И наджм, и нуджум — это совсем разные две вещи. Теперь открой словарь и посмотри, как будут на арабском звёзды. Ну ладно, оставим, идём дальше. Оставим. Это следующий аят, чё, оцу аят тӀе дӀа вер ву вайши, и наджм. Давай, давай, идём дальше. Есть мнение Ибн Касира, но оно очень слабое. Цхьа секунда. ХӀара жимаш дац? Иштта букъ тӀе а долуш, оцу седьмое небо, оццул как песчинка море йолу Аллах волчу хьала. Седьмое небо тӀе ца долуш, цигахь седьмое небо тӀе долу аьлла дуй? А, оццул гена дӀахьеш ду-кх цигахь, да, значит, хӀокху вай орбитехь. Ну, подожди, а по до седьмого неба, это лишь твои фантазии, а цигахь хьадис чохь до седьмого неба хьала долу аьлла цхьа а меттиг дуй? Аллах волчу хьала долу, ахь боху, Аллах седьмой цхьа небехь ву. Аллах волчу хьала долу боху. Хорошо, иди там, ты спрашиваешь о ангелов. Я же тебе говорю, там в этом хадисе есть седьмое небо? Упоминается где-то? Ты говорил, что есть такие семь, хӀунда аьлла, оццул йоккха. Ну, я же тебе не говорю, что ангелы до седьмого неба поднимаются. Предыдущего больше, чем цхьа небеса шу бара, инзаре первый мир создал, цхьа целый. Хорошо. Тотанхами, Хелхами бохуш. Ага. Йийца волавелча, я тебе говорю, если так, хорошо, семь небес, оццул гена небесаш йолуш, а далин долу хьадис бакъ хилча, вийла хӀунда вуьйр дийр хьо? ЛадугӀу шу-кх со. Хорошо, идём дальше. Дуьйцу со. Ду, ду, хьадис. И Аллах волчу ладогӀа оцу тӀе и жинаш дӀа муха кхочуш, оцу семь небес. Аллах волчу, ма кхин хьадис деша, ма деза. ХӀара хьадис объяснить де? Ахь цигахь ворхӀалгӀа стигала тӀе кхаччалц уьш маликаш хьаладоьллу ала, ас хьуна кхидӀа объяснить до. Дуй цигахь иштта дош? ВорхӀ стигала ю ахь бохий? Ахь бахарий ворхӀ стигала ю? ХӀа, оцу хьадис тӀехь ворхӀ стигала хьадис далира ахь, ворхӀ стигала ю аьлла? Далира. Оцу ахь хьадалира хьадис тӀехь. ВорхӀ стигала ю бохуш хилча, и жинаш оцу ворхӀалгӀа стигала тӀе Аллах волчу дӀакхочуш хилча, Аллах ворхӀалгӀа стигала лекха ву ца боху? Хорошо. Уьш оцу хьадис тӀехь ворхӀалгӀа стигала кхаччалц кхочуш бохий цара? Дела, серьёзно, дера ловза веана вуй? Не, ас хьоьга боху, оцу хьадис тӀехь ворхӀалгӀа стигала кхочуш бохий цара? Адамийн матта иштта дуьйцуш болу хьайга маттах кхета. Нет, нет, ахь боху ворхӀалгӀа стигала. Это твои фантазии, предположения. Оцу хьадис тӀехь ворхӀалгӀа стигала кхочуш бохий цара? Хорошо, тогда семь небес в исламе — это мои фантазии. Зафиксируем, хорошо? Нет, зафиксируй то, что ты фантазируешь. В исламе нет семь небес, хорошо? И боху я? В исламе нет семь небес, и боху я? Ничего не говорится. Короче, со хӀинца уже кхетта, дика вийлар хьо. В исламе нет семь небес, это мои фантазии. Хорошо, это твои, хорошо, всё. Молодец, пять плюсов. В исламе нет семь небес, правильно я понял? Открыл. В этом хадисе, который ты открыл, в исламе есть семь небес? Где-нибудь седьмое небо упоминается? В исламе есть семь небес? Есть. Хорошо, тогда эти джинны как доходят туда, где есть Аллах, и подслушивают ангелов и Аллаха? Давай тогда разберёмся с этим, хорошо? Будем справедливы с друг другом. Вот в этом хадисе есть, что они восходят до седьмого неба? Накъост, могуш вуй и, мича палатичи? Мича палатичи ву? Подожди, я же говорю, Бог, в этом хадисе есть седьмого неба? Что-нибудь указывается в этом хадисе про седьмое небо? Тут сказано, поднимаются, тут сказано, поднимаются к Аллаху и там слушают. Где к Аллаху слушают? Где поднимаются к Аллаху? Хорошо, то хорошо. Цундела хьоьга билгал даккха аьллера аса, соьга билгал доккхуш ду, а Ӏарбо ма тууш ву. Давай так. Передают со слов Абу Хурайры, что пророк сказал: когда Аллах решает что-либо в небесах, ангелы начинают хлопать своими крыльями, выражая готовность повиноваться его словам. И звук, издаваемый крыльями, подобен звуку, который издаёт влекомые по камням цепи. Когда же страх, вызванный словами Аллаха, покидает сердца ангелов, у ангелов есть сердца, они говорят: «Что сказал Господь ваш?» И тому, кто это говорит, отвечают: «Истину, ибо Он высокий, великий». Эти слова слышат подслушивающие, которые становятся друг на друга. И бывает так, что падающая звезда поражает такого подслушивающего, прежде чем он успевает передать услышанное своему товарищу, который стоит ниже, и сжигает его. И? Где седьмое небо? Короче. Не, ладно. Ты говоришь, джинш поднялись до седьмого неба и послушали Аллаха. Хорошо, не седьмое, как они услышали Аллаха, как они туда поднялись? Но в этом хадисе нету никакого седьмого неба. Ну, давай ты будешь справедливый. Хорошо, Аллах не на седьмом небе, хорошо. Они поднялись, Аллах спустился на первое небо. Хорошо, мы будем справедливы. Хорошо, хорошо. Перефразируй тогда свой вопрос. Хорошо, перефразируй свой вопрос. В седьмом небе нету Аллаха, он, оказывается, спускается на первое небо. На первом небе они только поднимаются, джинны, и там подслушивают слово. Молодец. Правильно? Где на первом небе, как он говорит? Ну, давай это оставим. Давай, хьажал. Я тебе дам... Тогда ты объясни, Хорошо. Ты должен, ты вовсе так не колдовли. Вот Аллах волча дӀа муха кхочуш, мича кхочуш, объяснить, нет? Хьо вистхуьлчул тӀаьхьа вистхуьлу сан, къамел де. Хьо ваьллачул тӀаьхьа вистхуьлу. Валло, собар де, хаттар ладогӀа. Всё, давай, давай, къамел де, Аллах. Давай. Дика ду, седьмое небо яц, цхьа а яц. Яц, яц, объясни, да. Валло, собар до ца. Давай, хьадийца. Декъал довли, Аллах волчу и ладогӀуш, дӀа мел кхочуш, муьлхачу неба тӀе кхаччалц кхочуш, цигахь хезаш хуьлу царна Аллах. Мича кхаччалц кхочуш, муха кхочуш, объяснить. Хорошо. ما قال ربكم, хӀун элира шун Делас? قال حقا, бакъдерг элира цо боху, бакъдерг элира. Маликаша ворхӀ стигала дуьзна ду боху пайхамарс. КӀажбилла меттиг бац уьш дукха долуш. Теперь смотри, и каждое небо переполняется словом Аллаха. А джинны только поднимаются до первого неба, и они послушивают то, что передают от Аллаха ангелы друг друга. Потом подхватывают это, и когда они спускаются, за ними посылается светоч. В этом хадисе, который ты прочитал, ни в одном месте нету, что ангелы восходят до седьмого неба. Вот справедливости ради, не говорится, что ангелы, опережая друг друга, поднимаются до седьмого неба и слушают там Аллаха. Нет. Ангелы спрашивают: «ماذا قال ربكم؟ Что сказал ваш Господь?» قال حقا, сказал истину. وهو حق, и он сам истина. И таким образом они передают то, что говорит Аллах, между собой. А те ангелы, которые, те джинны, которые восседают на первом небе, они подслушивают. И за ними шихаб, светоч посылают. То, что смог подхватить, передать друг другу, передаётся и не спускается человеку, который с ними работает. Всё. Там, что ты говоришь, ни Хорошо, я понял, хорошо. Шах ю къамел дац, там не сказано седьмое небо, шах хӀоттийна ас. Теперь хӀинца шах марха хӀоттаеш гайта хьуна, велаван, Дела дӀа велаван. Аллах дӀа велаван. Велаван. Давай. Там не сказано седьмое небо, бо, но объясняя этот хадис, ты сам не замечая того, скинул Аллаха с его трона и говоришь, что джинны поднимаются на первое небо. Теперь покажи хадис и аят, где это сказано, что они на первое небо поднимаются. Я жду. Смотри, сейчас я тебе аят покажу. Сейчас, сабар де. Не, не, не первое небо поднимаются джинны, там Да, я сейчас тебе покажу, я тебе покажу. Всё, что ты Покажу. Не переживай. Я хотел прочитать. Конечно. Да. Хорошо. Иначе это шах и мат. Хорошо, да, да, да. Ага. Это в твоих глазах шах и мат, но на самом деле ты говоришь, что они до седьмого неба поднимаются, да? Правильно? Правильно? До седьмого неба поднимаются. Хорошо? Всё, Мы этот вопрос закончили. Ты мне поставил шах, я тебе поставил шах и мат. Всё, всё. Если хочешь сказать, что я его не поставил, покажи мне, назови мне номер аята или сахих хадиса, где сказано, что они поднимаются на первое небо, слушают там ангелов и спускаются. Всё, это твои слова. Покажи мне этот хадис. Слушай, сейчас я тебе хадис дам. КӀентий, юха хӀокхо и лохуш яхьа, и куьйгаш и беш болчаьрга, куьйгаш ма ийде аьлла, дехар дийр дара вай, хӀокху юккъехь дика хьайохуш ю вай дискусси. Дехьара, сехьара, юккъе. Соьга личке язъе шайн луъург. Соьга личке язъе алахь цара. Да, да, уьш дӀахезаш бу, ас аьллера, шайн лууш дерг Ӏарматига а язъе, шайн лууш дерг Абу ЖаӀфаре а язъе, дехьара, сехьара нах хир бу кху чохь. Вай хӀара дискусси чӀогӀа дика хьайохуш ю, цхьа жиммал иштта юкъа ца лелхар, иза дехар ду сан пока, йо, цхьа вай перебивать веш, иштта цхьа къамел деш лаьтташехь, иштта аса а шу дӀа ца хедадо вай, иштта цхьа дукха гена довлуш доцу дела дац. Соьга хаьттича, чӀогӀа дика хьайохуш ю шуна, иштта цхьа хӀокху низамехь дуй. Да, цхьа гена йолуш хӀума хиларш, дӀавай везарг, дӀавай рукъах, короче. Иначе. Да, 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 шу кхеташ хилчахьана, да, шу кхеташ хилчахьана, хӀуьттаренний, гамонний вай ур вац ас, но иштта вовшийн юкъа лелхаш, иштта. ДӀавай, суна сайна ца эмоциш и ледарло яьлча, суна сайна ца деза, дӀавай саккарч, тем более дика дуй, дӀавайча, эран юьхьӀаьржа ца гӀитта. ДӀавай а сразу, АтӀаш вац, а Сотч вац, а угар алсо. Успокоиться, да, да, мегаш ду вай, уггар коьртаниг вай вовшийн кхеташ хилчахьана дуй, и ду, так. Цхьа вовшийн оскорблять вари, цхьа вовшийн иштта хила, вайга ладоьгӀуш чохь 90-80 стаг ма вуй, церан а сий дан деза вай, хӀунда аьлча цхьа догӀма доцуш ладоьгӀуш ма бац уьш, дерг доцург хаа, нийса долчунна тӀе кхиа, иштта шайн ладоьгӀуш болчеран а. Иштта. Церан юьхь еш, иштта вай жима паргӀат хилчахьана, вовшийн иштта собарх вайгахь хилчахьана, чӀогӀа дика хьайогӀуш ю соьга хаьттича. ХӀинца экран тӀе муха хӀоттайо ала хиъча суна, экран тӀе хӀоттор яра аса, суна ца хаьара, муха хӀоттайо. А номер Ӏа аьлча, ас хӀоттийр ю хьуна. Ас айса доьшур ю. Ца оьшу. Номер хьан йиш ю хьан цу ме йоьшучу? Номер. ЖаӀфар, цуьнан, хӀуй, иза хьайна ца хаьа, номер, хьадиса, аята, иза цуьнга дӀааьлча, Дело в том, что суна, саваш, суна хьуьлла цхьа Кулиеви, Абдул-Азили, Мазели переводчик ца оьшу суна, просто сайна хьаиллина, каждое слово подробно цуьнан перевести дан лаьа суна. ДӀагайта номер ала, оцу ме хьайна луъург хьайна хьаэр. Хорошо, щас. Со иза зритель ши хьовсар дар а боху, бакъ ду дац. ХӀунда аьлча суна хьо пуьчбуьлчу стаг ву. Ну да, хӀинца цо номер хьадиса, аята, и хьаэр ду тӀаккха. ТӀеяьккхича, цу тӀехь Ӏарбойн маттахь а, гӀазкхийн маттахь а хир ма ю иза, короче. Шен лахь цо еша йиш хир ю, цу тӀера Ӏарбойн маттахь дерг. Девятый аят сура Аль-Джинна хьаделла. Поняли, и тоже добавлю. Даже обезьяне понятно, Сурат Аль-Джинна хьаделла. Сурат Аль-Джинн, девятый аят. Даже обезьяне понятно, что солнце и луна плывут по своему пути. ХӀун бара номер? Альхамдулиллах, Аллахс Къуръан чохь боху, что они плывут по своему пути. Да, номер хӀун бара, ала Къуръан. Девятый аят, хьаделла, сурат Джинны. Ӏарбо маттах делла иза. Аха. Хьажал. ДӀадоьшу шуна. وأنا, и поистине мы были, كنا, такими, что мы были, хьажал, نقعد منها. восседающий напротив них макъаӀида лиссама, на седалищах, напротив седалищах неба, напротив седалищах неба, напротив, минха макъаӀида лиссама, ни на небесах, ни на восьмом, ни на седьмом, ни на пятом, ни на третьем, ни на первом, а накъӀуду минха, напротив неё, макъаӀида лиссамаи, на седалищах небесных. То есть напротив неба, на седалищах. Шах и матт. Со ца кхета, первый небо мичахь ю, ца кхета со кхузахь. Я тебе показываю аят, что джинны только сидят напротив неба. И не в небо, Тут сказано, прежде мы садились там на седалищах. Тут вообще неба слова нету. Как нету? Как нету? Где тут сама слово? Вот, смотри, ва кунна накъӀуду минха, напротив неё. Жим лакха хьалавалал. ХӀун ю ва? Чуть-чуть вверх аятом поднимись, про что речь идёт. НакъӀуду минха. МакъаӀида лиссамӀи, чтобы послушать. Ага. فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. Да, где тут слово первое небо? Теперь вернись аятом чуть, подожди, я щас тебе кое-что. Хьажа, Ӏарбо мотт ца хаьара тӀехь хӀинца. ХӀинца шен прекрасно хууш яхь, короче, шарлатанить дан муха яр. Муфли вац, ма де. Аятом наверх поднимись. Аятом наверх поднимись. Кхета вар со. Ваша, аятом наверх поднимись, и про что речь идёт, посмотри. Хьадиллана. Да, да. Ва анна ламасна ссама. Мы только прикасаемся к небу. Фаваджаднаха мулиат. И мы находим это небо заполненным харсан, стражами. То есть они не могут войти на небеса, потому что они заполнены стражами. Шадидан ва шухаба, суровыми светочами, которые являются светочами. То есть они говорят, эти джинны, что мы находим это переполнено, и мы не можем проникнуть туда, потому что их охраняют эти небеса. А в другой аят, теперь мы знаем, что говорится про небо, и давай теперь следующий аят хьаделал, который ты не понял, что нигде неба нету. Хьаделал и. Ва анна кунна накъаду минха. И то, что мы были такими, что мы восседали напротив её, то есть этого неба. Макаида лиссамъи, чтобы сидеть для слушания. Да, макаида — это сидение для слушания. Брат, шах и мат тебе. Хорошо. ЧӀогӀа дика хила, Дела реза хила, баркалла. ХӀун ю я? Короче, оцу первый небо тӀе кхаччалц хьалакхочуш, и они там, по предыдущему аяту, мы достигли неба и обнаруживают, что оно заполнено суровыми стражами и пылающими огнями. Правильно? Ну, ты щас, давай так. Ты щас признаёшь, Подожди, что ты совершил ошибку? Ты закончил. Ты закончил. Нет, я не признаю, что я ошибку сделал. Ну. Я просто противоречию показываю щас, который есть в исламе. Давай, покажи. И тебе покажу. Ты говорил про семь небес. Хадис помнишь? С этого я тебе задал этот вопрос. Ты не забыл? Нет, не забыл? Конечно. Вот. Нет. Смотри, теперь тут нету семь небес. Тут есть небо только одно. Хорошо. هو الذي خلق سبع سماوات. Микрофон, цунна я там уже цо со вистхила витар вац сон. А, давай, давай. Хьадийци цунна, ворхӀ стигал гойту цунна Къуръан чу. ДӀадийца. Со я вало, цо ба дела. Гойтур ю, ворхӀ стигал а гайча, Къуръан чохь а гайта, хӀокхунна противоречие хир ю, хӀокху аятан. ХӀара аят а далин ду хьадис, вало, собар дийр дац. Я вижу, что собар дийр дац сон, вало. Со ши минот ю дӀайоьдуш. Бехк ма биллаш, ас и цхьалла то, вай хӀинца уже дукха, бехк ма билла антитеррор юкъа яккхарна. Вай иштта вовши перебивать веш хилчи, гӀуллакх ца хуьлу цунах. Вай чӀогӀа дика хьадогӀуш дара, иштта хӀокху формате хьадахкийта вай. Ас ламаз дуьйгӀаре валлалц, цо бохург деш, аят хьа а доьлуш. Хьадийцитаре ас? Да, да, иштта вовшийн а духуша, вай цхьанна а сиха дац тахана, ю, тӀаккха тӀеоьшург юха эфире дийца йиш хир ю. Главный дерг вай кху чохь дов ца довлуьйтуша, вай цхьа къийсам ца хуьлуьйтуша, иштта вай дӀадахчарна. Ас хьалла тхуна цхьа антитеррор вистхила валийта со ваша дика дуй, бехк ма билла. Вот хӀинца декъа аят хьаэцча, мы достигли неба. Тут не говорится первое небо, второе, тут вообще нету семь небес в этом аяте. Это аят один, он как десант. По этому одному аяту мы понимаем, есть небо, есть земля. И эти джинны друг на друга подходят к этому куполу, то есть доходят до неба, вот этого купола, который один только у нас. Остальное за вот этим небом твёрдым или нетвёрдым, неважно, за этим небом непреодолимым. Там есть ангелы, оно защищено, они туда проникнуть не могут, там всё защищено, и там Аллах общается с этими ангелами. То есть всё логично вроде бы, да? Без семи, без вот этой иудейской переписки семи небес. Вроде всё понятно. Есть небо, они туда доходят, видят, что оно заполнено стражами, и что-то там ещё слушают, потом их за небо вообще внутрь побивают, да? Их же Аллах сказал, что они там по цепочке они поднимаются, он бьёт их падающей звездой. Выходит, они за небо в нашу землю ему приходится, да, кху сия вала ма везий цунна, и джинаш дӀа довлуш ца хилча, цо тухуш ерг, значит, цу небесашкара кхин а хьуьлла хӀокху го, мы обнаружили, что оно заполнено суровыми стражами и пылающими огнями. И они тут напротив, хӀокху вайн хьа даста, напротив, оцу небан тӀе а хьоьжуш, цу тӀе а летта, не знаю, паукиш санна или как ещё, ладугӀу цара. ТӀаккха Аллахо хьатухий, кху сия а яккхий, тухий чубоуьйту, звезда тухий. Тут это всё понятно. Тут нету, опять же, это шах и мат. Ход яц а инак, ты мухлюешь. Тут сказано небо, мы достигли неба. А ахь первое небо, семь небес, в этой парадигме хьадис дийцар. Кхетий, что есть песчинка санна чукхоьссича, цхьа хӀун яхьа, пустыня санна йоккха а, оццул хӀума йоцург ю вай первый небеса, ши земля и первый мир. Важа кхин а йоккха ю, кхин а йоккха ю, хӀуьлла цу тӀехула Ӏаш ву Аллах. Йиснарг шайга заполненный ю. ТӀаккха цунах цхьа небо олу. Мегаш ду кхетта тӀехь хӀинца хӀокхуьнга жоп долуьйту вай тӀехь. Вистхила мега со. Я думаю, вот этими оправданиями щас наш дорогой, многоуважаемый друг себя полностью истребил. Сперва он попросил показать, что ангелы не доходят до седьмого неба. Когда мы ему это показали, он начал опровергать всяким, вот, извини, бехк ма билла, бредом, который он щас сам себе надумывает. Хьажал. Во-первых, не Аллах говорит, что я кидаю в них, а стражи, которых Аллах уполномочил кидать это. Сам не Аллах не кидает в них, а стражи, которых он уполномочен. Ты сказал, Аллах кидает. Ему надо проникнуть на первое небо, ты говоришь. Даже если бы было бы так, исламская полемика говорит, что для Аллаха нету ничего затруднительного пройти через семь небес, там, до первого неба спуститься. Но это не важно. Факт в том, что сейчас ты сам себя как бы похоронил. Ну, честно. Сказал, шах и мата здесь нету. Шах-мат заключался в том, чтобы ты показал мне, ты сказал, покажи мне, что ангелы не проникают до седьмого неба. Я тебе показал. Ну, ты тут же переиграл таким моментом, что, короче, я себя уничтожил, ложь. Что небо, короче, одно, что небо, покажи мне Корана. Собар де, чекхвалийта, юха вистхуьлуьйту вай. Ты мне сказал, покажи из Корана, что есть семь небес. Я тебе говорю, هو الذي خلق سبع سماوات. Аллаху акбар. Ваьллий хьо, дӀадийца мегий ас? Седьмое небо, говорит, это Аллах, Ну, ца аьлла. Покажи аят, на котором говорится про седьмого неба. Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Он говорит, что он не говорил, покажи мне аят про седьмого неба. Первый небо. Аллаху акбар. Я понимаю, что ты сейчас лжёшь. Со кхета, хьо хӀинца эш буьттуш вуй хаьа суна. Ай, дийца, дийца. Хьо эш буьттуш вуй хаьа суна, бехк ма билла, хьо буьттуш ву. Ты сам своими устами сказал: «Покажи мне аят про седьмое небо». Так и было. Покажи мне аят про седьмое небо, что небес семь. Я тебе показал. Ты говоришь, Аллах кидает на них светоч. Я говорю, нет, на них ангелы кидают светоч. Ты говоришь, что ангелы проникали до седьмого неба. Я тебе опять показал, нет, они не могут, потому что они находят ملئت حرسا شديدا. Они находят заполнено стражами суровыми, не могут проникать. Я не понимаю, если до тебя до сих пор не дошло всё, что я тебе объясняю, то что у тебя ещё есть спросить? Чем ты можешь мне поставить шах и мат, когда ты сам себя гробишь и губишь здесь? Чем? На каждое твоё слово я отвечаю. Ты говорил, ангелы поднялись до седьмого неба. Я тебе показал, что это не так. Первое небо. Даже туда не проникли, что они охраняются этим небесами. Покажи семь небес, сказал в Коране. Я тебе показал опять. Шах и мат поставил. Всё, йо, дийца, уьш тахьин, ваш антитеррорик, дӀаловай, собар деш. Да, там нету первое небо, короче, инзаре пуьчу Ӏийса, сон тӀе, седьмое небо, они даже на первое небо не проходят. Первое небо, уьш тӀе. Собар де, вистхилийта, антитеррор, вистхилийта, хьол пуьчаш буй, хӀара бохуш, иштта дукха гена девр дац вай кӀентий. Дика дӀагӀитталаш, дика дуй. Первое небо тӀе хьалабовла аьлла, хьагойту, короче, цигахь ладугӀуш бу уьш, элира, хьагайта мичахь ду аьлча, первое небо аьлла, вообще цхьа аят ца гайта, а небо аьлла гайта. Цигахь небо боху, цигахь эцу аятехь цхьа семь небес яц, я первое небо яц, я второе небо яц. Цигахь небо ю, небо ю. Там нету небес в этом аяте. А я тебя просил показать, ам дийцинарг дарий, что уьш первое небо тӀе хьалабовлийца ладугӀу и так далее. Ну, хорошо, не суть, короче, пусть хьо победитель, а инзаре победа баьккха. Медаль хьуна дӀайилла ас чемпионство. Следующий хаттар ду-кх сан. 33-й сура ду хӀара, 4-гӀа аят ду хӀара, Эмир Кулиев перевод еш ю ас хьайла, Ӏарбо маттахь, цхьа шарлатан дийр ду хьайла. Аллах не даровал человеку двух сердец в одном теле. Ши дог ца делла Аллахо цхьана дегӀа чохь. Нийса боху ас и перевод, нийса йиний ас, нийса боху Кулиевс аса. Хаттар ду хьуна. ХӀаъ, хаттар чекхдаьлла тӀаккха, Абу ЖаӀфар, жоп ло. ДӀадеша, дӀадеша, ладугӀу. Нийса дуй, нийса боху ас. ТӀаккха хӀинца нийса бо, дальше. Аллахо цхьана стагана цхьана дегӀа чохь ши дог дала ма ца делла, тешаш вуй хьо цунах? Цхьана дегӀа чохь ши дог Аллахо цхьаьний ца делла аьлла, тешаш вуй хьо? Самахкийша цхьаммо. Абу ЖаӀфар, хьо хезаш вуй? АхӀа. ХӀаъ, ву тӀаккха, тешаш ву. Тешаш вуй, дика ду тӀаккха. ХӀинца Аллахо цхьана дегӀа чохь ши дог ца делла боху цунах, тешаш вуй боху. Хезий хьуна, хезаш вуй цунна жоп? Хьажийташ, хьажийташ. Опровержение яйташ цунна. Исламский канал ю шуна, Алиф, если что. Вообще ирония всего этого. Как иронично, олий. Так. И учёных. Одним из Человеческий организм не перестает удивлять своими особенностями врачей и ученых. Одним из таких феноменов являются люди с двумя сердцами. В 2004 году в ряде российских СМИ была опубликована заметка о Зиудине Яндиеве из селения Янаркия Малгобекского района Ингушетии, у которого в возрасте 47 лет было официально подтверждено наличие двух сердец. Зиудину Яндиеву поставили диагноз еще в детстве. Он попал в больницу с заражением крови. Там делали кардиограмму, во время чего и заметили что-то странное. Медики вынесли вердикт. Справа и слева визуализируются два сердца. Оба сердца четырехкамерные. С возрастом Яндиев все меньше вспоминал о своей особенности. Мужчина редко обращался к докторам, хотя в армии проходил медосмотр. Врачи при осмотрах привычно прикладывали стетоскоп к левой стороне груди и определяли параметры органа кровообращения, при этом не подозревая, что он является не единственным. В конце 1999 года Заудин из-за заражения крови попал в стационар города Нальчика, где во время снятия кардиограммы врач обратила внимание, что один из электродов резко переместился вправо, и обнаружила у пациента второе сердце. После выздоровления Зиудин прошел полное обследование, в результате которого не было выявлено других патологий. В его медицинской карте была сделана запись. У больного Яндиева 1956 года рождения обнаружено два сердца, справа и слева. В 2004 году мужчина перенес инфаркт. Так выяснилось, что органы работают как один. В Малгобеке больнице я лежал. Мне сказали: «У тебя два сердца, мы не можем тебя лечить. Если у тебя было бы одно сердце, мы его лечили бы». Но некоторые врачи не признают особенность Яндиева. Говорят, что главный орган только один, просто лежит правее. Однако, если у Зиудина начинаются проблемы серьезнее обычной простуды, о втором сердце тут же вспоминают. Ссылаясь на сложность случая, отказываются лечить. По сообщениям СМИ, Яндиев не единственный, у кого есть такая особенность. Так, в 1967 году в городе Жарове, вблизи Белграда в Югославии, во время медицинского осмотра в школе у мальчика Рама Османи было обнаружено второе сердце, которое находилось справа и имело форму зеркального отражения основного органа. В 2004 году второе сердце было обнаружено у однолетнего мальчика из Грузии. Причем один орган кровообращения был расположен в грудной клетке, а второй Короче, хаттар ду-кх, и Аллахо кхуллуш ца хилча, и нах хьан кхоьллина бу? Цхьа кхин Дела вуй уьш кхоьллинарг, хаттар ду-кх, жоп ло. Да. ХӀара аят хьанах хьакъехь доьссина ду хьуна аьлча, МуӀамар бохуш стаг хилла, цо олуш хилла. ЛадогӀа. Вела ца вуьйла жоп далийта, антитеррор, вела ца вуьйла жоп далийта. Ай, цо тешо бан, оцу. Хьанах? Тешаш ву со дера, тӀаккха. Аллах, тешаш ву со, тӀаккха. Хьоьга дийцийта гӀерташ вара со, хьоьга дийцийта гӀерташ вара со. Всё, кхетта, кхетта, йо, это. Всё, хьоьга дийцийта лууш вара со, хьан бредиг ладогӀа лууш вара со. Интересно яра со хьан бред юй. Со хаза ма юьйцу ахь. Давай дальше идём. МуӀаммар бохуш стаг хилла. Цо олуш хилла. Шен ши дог ду, и ши Иза оьшург мичахь ю, я? Мичахь хьажа мегар ду? Номер хӀун ю оьшург? Ал-Къуртуби. Оцу аятан номер хӀун ю цуьнан? Оцу аятан хьаделла Къуртуби, тафсир хьаделлал. ХӀа, тафсир доьшуш ву хӀинца. Аллаху акбар. ДӀадийти ас? Ал-Къуртуби ву. Тафсир аса доьшу, са ма ву я, дешаг, хьан деша ас тӀаккха? Хьан деша ца хьоьжу? Ладно, перед обсуждением, Ал-Къуртуби, мичахь ву Ал-Къуртуби? Ва ма Къуртуби дешалахь суна. Мичахь ду Къуртуби? Да ма дац кхуза. Сага, ахь лаха. Ал-Къуртуби, да. تفسير القرطبي في آية وما جعل الله Хьадис дуй цо далуш дерг? ХӀа, да дера. ТӀаккха оцу хьадиси номер хӀун ю цо далуш долу? А цо дӀадеша вай, хьо, со перебить вина, ахь са. ХӀун чохь дац оцу хьадиси номер, хӀун ю, муьлха сборник чуьра ду и хьадис ала? Къуртуби, Къуртуби дуй, муфассир. Къуртуби, мухьаддис вац, Къуртуби тафсир деш. Къуртуби, ладогӀа, во-первых, Къуртуби мухьаддис ву хьуна, чтоб ты знал. Валлахь, тӀаккха и мичара далийна ду цо хьадис? Муфассир ву и, мухьаддис ву иза. ИжтихӀад луш хилла ву иза. Муьлха сборник чуьра хьадис. Уггар чӀогӀа муфассир ву хьуна иза. В мире и санна волу муфассир хилла вац цунна. Хьайн ца хууг ма дий. Ладно, хьалха, хьалха. Ахь со сацари хьалха. Дийца, дийца, дийца. Хьалха вай, ахь дийца вай. Хьо вен хӀунда велта, я ца кхета со, ши дог ду аьлча, теша хьо вацара. Хаза кхета велаш. Со весёлый таг ву. Давай, хьо чӀогӀа интересный таг ву. ДӀадоьший ахь? АхӀа, ца доьшу, деша. Ва хӀунда ца доьшу ахь? Со саца ма вира номер, къаьхьа де карор ю, ас доьшур ду аьлла. А хьан аьлча кара мийра номер? Ва хьан делла? Хьо хьадис далуш Тафсир вац, хьадис Куртуби номер на аят: «Не сделал Аллах в мужчине, в человеке два сердца». Тафсир деш волу саг вуй, цо цхьана чуьра хьадис даьлла ду кху меттехь, Ибн Касирин ду уьш, хӀунда аьлча Муслим передал там, номер там, от этого, от этого бохуш, хьаяьллачун источник ю, ас чу вайти, оцу сборник чохь и хьадис ду дац а проверить до. ХӀинца ахь дуьйцуш долу хьадис хӀун номер ю ала, оцу хьадисера, хӀун хьадис ду иза цо далуш дерг Куртубис. Вай доьшур дара цхьаьний. Ахь далор ду, ахь къаьхьа де дийр ду аьлла, сацина дера. Саца-кх со. Ахь вообще жоп ло, ну, цкъа цхьа номер, цхьа номер эла, эца жинаш хьалдойлера аьлла. Кхин вообще за весь этот эфир номер олуш вац. Ва важа номер хьуна ял аьтто бу сан, просто хьуна иштта хьайоьллуш, чуйоьллуш, маста яц сан лела сон. Хала ду и суна, ца хаьа и хӀуманаш чохь леладан. Вай хӀинца кхетто хьо ши дог ду аьлча, шин дог Аллахо цхьана дегӀа чохь, цхьаьний делла дац аьлча, теша ву аьлча, теша ву бара, а хӀинца уже хьо ца тешачух хетта соьга. А, соьга дийцийта лууш аьллера. Пуч баьттан, а, соьга дийцийта. Нийса кхеттий вай? Нийса кхеттий вай? А эцу меттехь пуч баьттан хиллера? ХӀа, ца боьттана хьоьга, со теша ву оцу аятехь. Соьга хьадийцийтархьама, пуч ца боьттана? ХӀа, со оцу аятехь теша элира со, хьо теша аьлча, ну, соьга хьадийцийтархьама, хьо теша ву, Аллахо цхьана дегӀа чохь, цхьаьний ши дог ца делла аьлча, теша ву элира, соьга хьадийцийта, да? Секунда, мукъа яхка кхиш, хӀуй, да? ХӀинца вай изий важий бехча цунах, нийса хир дац. Изий важий дац, хьуна хезаш ма ву, бой со, цо луш долу жоп хьоьга хьадийцийтархьама аьллера ша, теша оцу аятах. Ну, хӀинца цуьнга шега и тафсир, да, иза дӀа а дешийта, цуьнан хьадис хӀума оцу Абу ЖаӀфариг, цуьнга шега объяснение яйтайша, тӀаккха юха, исходя из этого, кхидӀа къамел дийр ду вай цуьнга шега. Желательно цуьнан номер хӀума а хьайийцича атта хир дара, кхиболчарна хьажа луучунна хьаьжча. Вовши хӀара элирий, важа элирий, уьш а ца дуьйцуша, хьадийца, Абу ЖаӀфар. Ас дуьйцург хезаш дарий шуна? Хезий хьуна, Абу ЖаӀфар? Хезаш ду, хезаш ду. Вела ван хир ву, и цхьа жима вела вийла, хьан во, ас смешно. Цо хьадаьлла дой хьадис, хӀун до цо? Абу ЖаӀфар, даьлла де, и цуьнан тафсир хӀума, жоп Къатада чохь хьадалийна ду хьуна, Къатадас хьадалийна ду хьуна, шал далахьа, фи Муснад Ахьмад чохь хьадалийна ду, и номер лохур ду ас, иншаллах, номер йицъелла суна. Номер хьалохур ю ас. Хьажал. ДӀадийций ас? КхидӀа дийца дезий? Деза, деза, хӀа, деза. Элар ца элар, ахь суна пуч буьттар, кхидерг ца дуьйцуш, дӀадийца валлар со. Тем более 7% бен яц со, ара вар со. Хьажал. МуӀаммар бохуш цхьа стаг хилла пайхамар заманахь. Ши дог ду шен олуш хилла, цу пайхамарел гӀолехь ду и ший и дог олуш хилла. Дала тӀаккха цунна аят дина доьссина, цунна ши дог, адаман ши дог делла дац сан, цунах лаьцна аят ду иза. Цунна ши дог делла дац сан. Шу зударий, шу наной ца бина ас. И бохург эш буьттуш верг ву, кхидӀа, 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 иштта дӀаниза хьадохуш ду и аят, дуй? Иштта хьадохуш ду и аят. Хьажал. ТӀаккха и МуӀаммара, пайхамаран чӀогӀа дуьхьал вара, дуккха тӀемаш бина цо пайхамаран дуьхьал. Амма вогӀа а вина, из поля битвы вада а ведда, цхьа къаргӀа буйнахь а болуш, цхьа къаргӀа когахь а болуш, вадша а гина иза. Иштта хьадохуш ду и, цунах лаьцна ду иза, цунна цхьа а ши дог дац аьлла. Короче, хӀинца ну, да, ма-дарра хьа а дийцина, иштта, короче, хьа а дуьйш. Ваьлла, ваьлла, ваьлла. Ваьлча, ну, ваьлла иза, хьаделла, хьаделла, ваьлла, совестно мегар ма ду, ваьлла. Цхьа чӀогӀа ша тухуш цхьаъ хилла, цхьа чӀогӀа ша тухуш цхьаъ хилла, цӀе йицъелла суна цунна, ша тухуш верг эр ду ас цунна. Цхьа ша тухуш верг хилла, цунна ши дог ду аьлла, иштта цунах лаьцна и вукхуза вуьйцуш верг бах, цхьа культуби, мультуби, короче, номер хӀума ца хаьа, хьажал, уже хьажал. Собар де, валита, со жоп луш ма ву, ваьлла ял хаттар. Собар де. Короче, кхузахь Аллахо хӀокху аятехь ошибиться дина, культубин дика хууш хилла кхузахь хӀун ала деза. Аллахо хӀокхахь хӀун боху? Аллах не даровал человеку, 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 человеку. А куда того, замкнуть пенал? Ша тухучун, Аллах не даровал, ша тухучун дух. Вай хьалоьраш ма боху цу тӀехь и дог да. Хьалоьраш, хьалатин бо лоьраш ма боху и дог да. Хьавал, собар дин, хӀума дин. Вел хазло чу, вел мо. Вай, хьалатин бо лоьраш ма боху и дог дац цун. Хьалатия юханехь, дог дац боху хьалоьраш цун. Отрицать до шаьш боху и дог ду аьлла. Хьалател? Хьалатия юханехь, хьалатия лако. Ва хьалатия. Ва хьалатия лако. Хьалатия ладогӀа. Хезар ду хьуна цара боху. А хьанехь теша веза со? Хьалоьраш цу чуьра боху, цунна ши дог дац, и не может быть. ХӀинцахь кхузахь и Ӏумаран доьссина ду бахарахь, цунах ас яьг ма йинехь сразу. А, цигахь ши дог дац боху. Муаммар ву, Ӏумар вац иза. Ва хьалоьраш Муаммар ву, ши дог ду бахар боху, кхузахь Аллахо человек бо адаман ца делла. Муаммаран ца делла аьлла цхьа ял, я, я. Ю ас и хьан ягича шайна дац. Ма дуьхьа со вало ца а дийцина ла ма дуьхьа. Со вало, со. Хорошо, дийца. Цунах хьай ас яга ма йинехь, пуф, аьлла дац, дӀа ма ягинехь, сразу оцу видео тӀе юкъа вала. Ши дог дац. Ши дог дац, ма боху цигахь. Собар де, ши дог дац боху кхузахь видео тӀе ладогӀалаш. И меттиг ала, и мичахь боху дика дуй, ши дог дац, мичахь сацо еза. Дац ма тха ма хаьа, хай, Ӏарбон бахара. Хаьа дера, хьол дика хаьа. Ца ховчо терхийтар суна просто. Хаьа суна, хьол дика хаьа. Перестает удивлять своими особенностями врачей и ученых. Одним из таких феноменов являются люди с двумя сердцами. В 2004 году в ряде российских СМИ была опубликована заметка о Зяудине Яндиеве из селения Янаркия Малгобекского района Ингушетии, у которого в возрасте 47 лет было официально подтверждено наличие двух сердец. Зяудину Яндиеву поставили диагноз еще в детстве. Он попал в больницу с заражением крови. Там делали кардиограмму, во время чего и заметили что-то странное. Медики вынесли Хьади, медики вынесли дальше. Два сердца, еще в детстве уже. Дальше смотрим. Попал в больницу с заражением крови. Там делали кардиограмму, во время чего и заметили что-то странное. Медики вынесли вердикт. Справа и слева визуализируются два сердца. Оба сердца четырехкамерные. С возрастом Хезаш ма ду дуй? Да, да, хьадийца. Оба сердца четырехкамерные. Хезаш ма дар, дарий маса? Да, да, хьадийцал, давай дальше. Имела свои особенности. Мужчина редко обращался к докторам, хотя в армии проходил медосмотр. Врачи при осмотрах привычно прикладывали стетоскоп к левой стороне груди и определяли параметры органа кровообращения, при этом не подозревая, что он является не единственным. В конце 1999 года Хезаш ма дар, дарий? Левый агӀо тӀехула бо, ладогӀа, сердце, как обычно. Подозревать ца дора бо, хаа ца хаьара царна, цунна вукху агӀо дог дуй. ЛадогӀалаш. Заудин из-за заражения крови попал в стационар города Нальчика, где во время снятия кардиограммы врач обратила внимание, что один из электродов резко переместился вправо, и обнаружила у пациента второе сердце. После выздоровления Хезар, хезари, и обнаружил второе сердце. Уже шолгӀа свидетельство ю шуна иза. Детстве хӀоттийна цунна, Нальчике вахча хӀоттийна цунна иза. Обнаружить дина второе сердце. Заудин прошел полное обследование, в результате которого не было выявлено других патологий. В его медицинской карте была сделана запись. У больного Яндиева 1956 года рождения обнаружено два сердца, справа и слева. В 2004 году мужчина перенес инфаркт. Так выяснилось, что органы работают как один. Дальше ладогӀа. Инфаркт, перенес инфаркт обоих сердец. Третье свидетельство. Что органы работают как один. В Малгобеке в больнице я лежал. Мне сказали, У тебя два сердца, мы не можем тебя лечить. В больнице мне сказали, бо, у тебя два сердца, мы не можем тебя лечить. Если бы было бы одно сердце, то могли бы. Хьайн микрофон дӀаяйа, хьан дукха чекхъяллалц. Ца хеза видео. Если у тебя было бы одно сердце, мы его лечили бы. Но некоторые врачи не признают особенность Яндиева. Говорят, что главный орган только один, просто лежит правее. Однако, если у Зиудина начинаются проблемы серьезнее обычной простуды, о втором сердце тут же вспоминают. Ссылаясь на сложность случая, отказываются лечить. По сообщениям СМИ, Дагахь оцунна гӀаьска мотт ца хаийтира, тӀетойжина хир варо, главный орган один ю бохучун. Некоторые врачи не признают, шиъ дог иштта цхьатерра наравне болх беш ду. Главный ю цхьа орган цу шиннах боху цара. Ты, наверное, это не понял. Яндиев не единственный, у кого есть такая особенность. Так, в 1967 году в городе Жарове, вблизи Белграда в Югославии, во время медицинского осмотра в школе у мальчика Рама Османи было обнаружено второе сердце, которое находилось справа и имело форму зеркального отражения основного органа. И так далее. Интернет чу ваьлла легче уьш хьуна Очень нужно для всего нашего сообщества. КӀентий, хӀинца ца догӀийта. Собар де, шица, оцу чохь аша къамел деш, чу язйичи, оцу чохь яздина разный нах бу, уьш шиш дог долуш. И цара вуьйцуш волу, и Османи бохуш волу кӀант вуй. Оцуьнан обычно ши дог ду боху, но обычно долчул жима ду и шиъ, короче, но цхьана дог беш болу, иштта болх беш ду аьлла, короче, но ши дог ду боху цуьнан. И? Просто хьажийра со оцу чохь. Ара ма вала, антитеррор. Масера йо, бисера. Ара ма вала, ара ма вала, ара хӀунда олуш ву иза? Ну, суна лично, для меня достаточно. Да, да, со вистхуьлу, просто хӀума эр дара ас. Просто суна иштта довод дуй, ислам дин бакъ дуй, дац и къамел деш вича. ХӀинца хьоьца цхьаьна къамел дина, сайн дагах цӀена, со къамел бакъдерг лохуш къамел деш хилча, суна хӀара ас далийнарг и дина чохь дерг, и палбуй тоьаш ду. Помимо того, что ахь и бакъ ду аьлла цхьа а бух ца балийна, и дехьа а ваьлла, уже со хьуна и бакъ дац аьлла, хьан коча а вайтан дац, хьо волчу а вайтан хьуна и доказывать. И аьлча хьан гӀуллакх хуьлуш дац, бехк ма билла, сан ваша. Ас со хьоьца кхин цкъа къийсало хьайн дин чохь Ӏад Ӏе. Мегаш дуй? Всё, со ваьлла шу. Антитеррор, ас цхьа дехар дийр дара шуьга, пока цкъа вай хӀара къамел чекхдаллалц цхьа а ара ца валийра. ХӀа, со ара волуш вац, со пока окху юххе ву, если что. Мегаш ду тӀаккха хӀокху Абу бохучуьнга вай цуьнан объяснение. Кху дош кхуьнга лур ду-кх вай тӀаккха, Дала. Со чу кхаьчча хӀинца ас хьалатайо сайн тафсир шайга. Атта хир ду суна хӀинца. Мегаш ду. Давай, да. А, мила ву? Бойсхар. Бойсхар боху сан. Дени. Евронохчо чохь вуй, и бераш хьалатта, сан кхин хӀума дац хьуна, и доказывать дан гӀерташ вац ислам дин бакъ. И харц ду я, особо цхьа секундан со валийта, вистхуьлуш хьан юкъ ма яккха постоянно. И масада со вало, особо не, ятту бола. Цхьа хӀума олуш ма вара со. И микрофон дӀаяйна, Евронохчо. Къамел де вай. Хьан гӀовнаш хир суна леве, хӀу я? ГӀовнаш хир, къамел ца долуш ву. ХӀокху дениг вистхуьлуш вара со, вай гума ца баьрса, хӀу я? Вай ислам дин бакъ ду дац аьлла иштта. Хир ю беа йолу тема, хуьлуш йолу тема, сан гӀуллакх дац шуна цхьанний дӀа а оьхуш, цӀа а оьхуш, ислам дин харц ду бохуш, доказывать дан со гӀертар вац шуна, тем более соьга хаьттича, необразованный бежӀуш буй уьш, со цкъа а гӀертар вац церан чу. Ас цхьанний бохуш дац шуна, вообще сан йолу, ну, ас лелош болу некъ боху шуна. Хьаввал аьлла ду сан хӀора видео кӀела яздина, ислам дин бакъ дуй, бух буй, тӀелаца дезий бохуш, иштта бух буьйцуш волу сага хьаввал, бух бу бац, дуьйцур ду вай аьлла, иштта группа ю ас цу чохь, ас дӀавой аьлла, хьавеана ву со бух бийцийта. Но кхузахь цхьа а бух бацара буьйцуш, короче, со вара, и дац аьлла бакъ доказывать дан дезаш верг. Аса, сан и Ӏедал дац, цкъа а и гӀертар вац, вообще соьца догӀуш ас лелош хӀума дац, и доцушехь, илла-билла хӀара нах вовшахкхетарна, аса далийна сагана цхьа дика лууш дуй сан иштта, дика лууш, нохчийн мотт буьйцуш валахь, нохчо валахь, цхьа мел меттавалийла яхь, сон жима хьекъал дац, дӀаволуш ас ма-аллара, узкий долу хьекъал расширить дойла яхь сон, сайн къоман волу саг. Цундела ас иштта цхьацца-шишша масал кховдийна, и масал тоьаш доцуш волу сага соьга хаьттича иза, ну, хӀуъа дийца эрна ду цунна. У него, ему надо ещё в школу пойти, первый класс заново закончить, 11 класс и так далее. Цундела сан кхин дан къамел дац шуна цхьанний ислам дин харц ду аьлла. Со волу ниццехь, со ваьлла почти свободный, цхьа секунда. Сан кхин дан къамел дац, если что, цхьа хӀума хила а дац, цхьа иштта сайн дог дагӀахь а тӀе а вен вистхир ву со. Иза со меттана и евро-нохчо и куьг ойуш берш хьала а бай шайн дальше дистхилийша тӀаккха цхьа сайн хаттар хӀума хилахь, иштта ала хӀума хилахь, спорить дан хӀума хилахь, хьан тӀе вогӀур ву со. ЛадогӀалахь хӀинца. Мегаш ду, бехк ма биллалахь, свобода. Евро-нохчо суна кху чохь ца го, цо куьг ай ахь. Иза хьалатор ву ас, хьалгӀо вара иза, ас объяснить дира, ас хьал ца латинера, хӀинца кху чохь ца го суна, если чохь велахь куьг айчарна. Хьалатор ву. Вали, хьадийци ас, меттигехь хьадоьллу ас. Цхьа а проблема яц. ХӀокху тафсир ду вайгахь. Ал-Къуртуби. Ша цхьа къаьхьа де дина а мел, араваьлла хир ву иза. Ца хаьа суна. Цхьа штах мача йийцара цо. Цунах ца кхийта со. Ара ца ваьлла иза, просто ладугӀуш чохь ву, хьадала ди, كفيفساء بالمدينة بعدما قضى. Иштта Мадинатехь. Бехк ма биллахь, Цезар вон, и вон, язуш вара соьга, и вистхир вон, и латве, бехк ма биллаш. Хьажал. Иштта цхьана вадехь Ӏаш долуш, оцу хаттарах лаьцна, оцу шина догехь долу адамех лаьцна хаттарш бу. قلت كذا قال جميل بن معمر. Цу тайпана Муӏаммарс олуш хилла, Мухьаммада ши дог ду, цундела цунах нах теша сихьр лелош ву и. سببها أن بعض المنافقين قال. Уьш цу тайпана мунафикъаш олу: إن محمدا له قلبان. Мухьаммада ши дог ду хьуна. لأنه ربما كان في شيء فنزع في غيره نزعة ثم عاد إلى شأنه الأول. Кху тӀехь далош ду, Мухьаммадан ши дог долуш ву олуш хилла цара уьш. Ши дог долуш Мухьаммад ву иза олуш хилла. ТӀаккха Джамиль ибн Асад аль-Фихрис аьлла, Ибн Ӏаббас аьлла, причина этому то, что некоторые лицемеры сказали: у Мухаммада два сердца, потому что, возможно, он был в одном, то есть цхьа дог бен хуьлийла дацара цунна бо. Иштта хьал ду хьуна, и уггар хьал. Цу чохь ситтат масал ду хьуна. Исс масал далош ду хьуна цу чохь. Исс масал. Дийцинчунах цхьа а кхийтари аьлла, со воцчунна кхечаьрга иштта нахе хаттахь, иштта дийцинчух кхийтари уьш вообще цхьа дийцинчух. Юха боху ас, лицемеры, которые окружали Мухаммада, цара Мухаммаде ши дог ду олуш хилла. ТӀаккха Дала са ша цунна ши дог делла дац аьлла. Цунна ши дог ца делла ша. Подожди, подожди, Абу Джафар. Вот такой вопрос. Вот ты и почему только тафсир Куртуби признаешь? Ты только его тафсир признаешь? Ну, муфассир ву-кх. Ну, других муфассиров, Ибн Касира, Табари, Асади, Багави признаешь? Ну, тӀаккха. Ну, смотри, во-первых, этот аят, вообще тафсир разберём. Я знаю про эту историю. Ты сначала говорил, что там он ниспослан насчёт одного человека, который утверждал, что два сердца. Цундела, ваша. Погоди, не перебивай, не перебивай. Ты сначала говорил, ниспослан насчёт этого человека, говорил. فيه ست مسائل. فيه ست مسائل, элира. Исс масал ду цу аяте. Хезарий хьуна? Я понял тебя. Послушай, хорошо, шесть примеров. Неважно там, насчёт кого он ниспослан. В самом аяте сказано «لرجل». Ты говоришь, ты арабский знаешь, но я тебя слушаю, ты ни буквы, ничего неправильно не произносишь. «لرجل». Если бы конкретно «لرجل» имеется в виду для любого человека. «لرجل» для любого человека. Там нет определённого артикля. Хорошо. Ты должен это понимать. То есть имеется в виду каждый человек на свете. Послушай, нет, не перебивай, я сначала закончу. Потом ответь потом. Ас-Саади, открывай тафсир, там сказано, раз ты признаёшь, что Аллах ниспослал человека, любого человека с двумя сердцами. Такая аномалия, говорит он, Ас-Саади, не встречается. Поэтому тот, кто это утверждает, то он врун, врёт, лжец. Всё, хӀинца ответ дала мегий ас хьуна? Да, ответь, пожалуйста, на это ты. Цхьа уггар хьалха хаттар ду, Ӏарбан мотт буьйцуш вуй хьо? Не, давай оставь меня. Не, не, أنت تتكلم باللغة العربية أو لا؟ قل لي. Я знаю арабский язык, давай. قل لي، أنت تتكلم بطلاقة؟ Что-что? Ещё раз скажи. Ладно, я тебя понял. Теперь идём дальше. Погоди, погоди. Нет, нет, погоди. Я понимаю, что ты хочешь. Хорошо. Давай перейдём к тому аяту, просто вернёмся резко. Нет, давай я прочитаю тебе один аят. Нет, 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 не надо мне читать аяты, пожалуйста. Ой, сих мало. Паникаш ма е. Не, не погоди, я говорю, что ты арабский язык не знаешь. Самег, послушай меня. Скажи одно. В том аяте про солнце и луну. Ой, про солнце и луну в том аяте что сказано? Но я сейчас тебе это докажу, что ты арабский язык не знаешь. Я докажу тебе, что ты арабский язык не знаешь. Что Если аншлаг ца еш, ял вали тахьа му, ваши, ладогӀа. Цхьа хӀума хатта мега дийцан ваьлла, и нагӀас чекхваьлла вуьтуш ма вац. Ца ваьлла со дийцан, хьуна мичара хаьа со дийцан ваьлла, собар де. Антитеррор, бехк ма билла, и Абу ЖаӀфар цӀа вистхилийта, тайша юха иштта, вовшийн хаттар деш, шица ма дахара, иштта дӀадохуьйтур ду вай. Цезар, и вистхила полный, хьо ваьллачу хенахь полностью со ваьлла шуна али, хӀума де, вистхилийта, тайша, валийта, тайша полный. Я не закончил, но я... Цезар, собар де, хӀума дац, и валийта полный. У меня к тебе вопрос, Цезарь, ой, хьажал. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات боху. Перевод йийр яра ахь суна. Он тот, кто ниспосылает своему рабу ясные знамения, аяты. Со Делан лай ву. Суна аяташ дассиний цо? К тебе нет. Хорошо. А как теперь я должен понимать, если Аллах говорит: «هو الذي ينزل على عبده», и я себя рабом признаю? Я себя рабом признаю. Как я должен понимать этот аят? Мне ничего не приходило. Нет, тебе ничего не приходило. Там абд, да, без артикля идёт, но потому что речь понятна, А где ты видишь لرجل артикль аль? Я тебе говорю, это муфассир, это Где ты видишь там артикль аль? Я знаток арабского. Где ты там видишь артикль аль? Ты можешь заткнуться на минуту? Он говорит, что его нету там. Он и говорит, что его там нету. Теперь давай. هو الذي ينزل على عبده. Тут тоже нету артикля аль. На какого абда? А там есть حرف متصل. Там есть حرف متصل. على عبده. На раба. على. Послушай, я тебе отвечаю. Я тебя спрашиваю, знаток арабского языка. Если ты решил помучить на арабском языке, я тебе сейчас преподам урок на арабском языке. ما معنى للغة يسمى حرف العلى؟ يعني جاء إذا على رجل. كيف يسمى؟ كيف تقول هذا؟ Родион, цхьа хӀума аьлла та соьга, хьан хӀалла дац хьо соьца цхьаьна волчунга. Хьоьга ца боху ас. Знаток арабского языка. ХӀа, хьоьга ца боху, со знаток аьлла вал со арабского языка. Хьовсийша, деллаш вайга полностью массо а къера а хилли, къурда а бай. И таг полностью арабского языка эксперт ву, супер ву аьлла. ДӀалойша цунна место, чемпион ву по арабскому. Ну, я отдаю ему это звание. Я отдаю ему это звание, но он слова даже арабского языка. На какого раба Аллах ниспосылает аяты? Аля исм ма ду? На определённого. На определённого. Как ты узнал, что на определённого? Из тафсира Корана. Подожди, значит, сейчас ты принимаешь тафсир Корана, а Куртуби не принимаешь, правильно? Я принимаю Куртуби Корана, Тогда что говорит Куртуби? Куртуби су боху? Куртуби са Мухьаммада ши дог ду бохуш нах бара боху. Ас жоп ло Куртуби су боху. Ну, ты не принимаешь тафсир Корана. Собар де, Хьармат. Жоп далийта, хаттар ма делла, Куртуби су боху, жоп ло. Собар де. А Куртуби су бохуш хеташ вац, жоп далийта. Ва хьо хӀунда кхеравелла ас жоп далар хьан хаттаран? Ас жоп ма ло хьан хаттаран. Послушай, кхера хӀунда ло хьан хаттаран, жоп далийта ас ло. Куртуби су боху. Антитеррор, Хьармат, вистхилийта, Абу Жафар, вистхилийта. Куртуби су боху аьлла хоьттуш ма ву иза, хоьттар дина цо, жоп далийта. Ас жоп ло Куртуби су боху. Куртуби са Мухьаммада ши дог ду бохуш вуьйцуш вара нах. Цундела Дала жоп далийта, хьо дукха. Хьармат. А дешан Куртуби хьади. Тафсир. А Куртуби тафсир су боху, ца боху? Вот, а ас дийцан шу Куртуби тафсир. Вот Куртуби тафсиро боху, Мухьаммадига нах ши дог ду олар, цундела Аллахо даийтина ду хӀара аят. Цхьана адамана, одному человеку два сердца в одном теле делла дац ша аьлла. И всё, ничего не изменилось. Мы показали человеков, у которых есть два сердца. Человеков. Не только человеку не дал я сердце. Теперь ты мне должен доказать, что Тогда этот ингуш выходит не человек или его создал с двумя сердцами другой Бог? Подожди, теперь ты докажи, что это не про Мухаммада. Послушай, ты тафсиры другие, говоришь, признаешь, признаешь, да, не перебивай. Ты тафсиры другие признаешь. Ты зашёл сюда, суна хаьа хьо поумничать дан гӀерташ вара. Послушай, умничаешь ты только ты. Я тебе говорю, ты тафсиры другие признаешь или нет? Собар де, ваша. Оставь этот аят, мы разбираем конкретно аят. Не роджили, не роджили. Оставь этот аят. Тафсире этого аята. Ты исключаешь, что там говорится про Мухаммада? Я не исключаю. Тогда исключи, что тут тоже говорится про Мухаммада. Аллах не посылает на своего раба аяты. Исключи оттуда Мухаммада. Ты понимаешь, что я не исключил. Не исключил, что я говорю про, там, про всех людей. Исключаешь Мухаммада, а из того не исключаешь. Да не исключаю. Ты слушаешь или нет? Ты глухой? Я не исключаю оттуда ни Мухаммада, никого, ни никого. Там имеется в виду всех людей, не для одного человека, любого человека. Говорит, ли раджулин, для любого, и Мухаммад в том числе, и тот Муави или Умар, как его там, я уже забыл, в том числе. Для любого человека не даровал Аллах двух сердец. И в тафсире Ас-Саади это ясно написано, что такая аномалия у людей ни одного человека не встречается. Ты тафсир, говоришь, признаешь Ас-Саади, читай тафсир Ас-Саади. Во-первых, что история... Ас-Саади, да, есть тафсир. Такая аномалия не встречается. Прям там написано, да? Прям там и написано, можешь открыть. Сейчас откроем. Нет проблем. Хотя Саади, я пока посмеюсь, пока ты открываешь. Антитеррор, ма делай ещё. Нет. Как ты закончишь? Дени. А? Не, цуьнга боху, ма делаешь, ма делаешь. Массаьрга боху. Как ты скажешь про этого человека, мы перейдём к этим масабих, мисбах. Мы посмотрим, что там тоже звёзды имелись в виду, и откроем все тафсиры, которые на арабском тоже написаны. Ат-Табари, Ибн Касир, Ас-Саади, и там тоже твоя ложь выйдет наружу, что там именно звёзды кидаются этих шайтанов. Это во-первых. Это тафсир. Потом перейдём к фулюк, который фаляк на самом деле, но фульк, который так, фаляк, который так фульк произносил, вообще другое слово произносил. Фаляк тоже. Перестань, он чемпион, ну перестань, ну перестань, мы же признали, что он... Со мной слова на арабском языке, ты должен заговорить со мной на арабском языке, хорошо? Ну не трогай его за святое, ну перестань, оставь, он чемпион по арабскому языку, оставь. И где вот в том там подобно там, сначала ты говорил, источник подобно, откуда там взялся, كأن في عين معين, там كأن слова не было, Антон. Ясно видно, что ты слово, когда ты читал, добавлял. Приведу. Мы, не, нет, тогда тот аят мы читали, тот хадис мы когда читали, я там добавил приведу этот слово. Хадис, كأن في عين معين. Знаток арабского. Иди та. Хьан ву ца олуьйту, гой ца олуьйту, хьан ву ца олуьйту? Собар деш, а что да, да. Я же вас спрашиваю, Кеза, если ты хочешь со мной говорить о арабском языке, ты должен со мной говорить на арабском, хорошо? Зачем мне говорить с тобой на арабском языке, если ты ошибки произносишь? Без арабского языка. Да ты говорю, ты ошибки произносишь в арабском языке, когда в словах. Вайн Ӏарб маттахь дийцича вай ладугӀуш берш кхетар бац, тхо кхетар дац. Шай Ӏарб маттахь дӀа а доьшуш, юха нохчийн маттахь перевод а еш, вай луш долу, вай нохчи хиларе тера дац, хаттар луш верг валлалц собар деш, юха жоп луш верг валлалц собар деш, Ты открыл тафсир ас-Саади? Ну, я знаю, почему он Куртуби скорее это признаёт муфассиром. Вот и ашаритская акида, да? Ашаритского вероубеждения. Нет, ну, ладно. Нет, он салафитской акиды. Не попал. Не знает хорошо свою акиду. Арабский выучил, но акиду не выучил. Да ладно, да, богу я. Шу девлийса цхьа хаттар дан. Дерг ала, Ӏарбо мотт Ӏамош маша шо ду цигахь? 25 шарахь цигахь дешна аьлла хьавалийна саг дагго со, Ӏарбо мотт Ӏамийнера цо. Цхьа 25 шарахь цигахь дешна ву аьлла цхьа накъост вац. Собар де, цхьа личность переходить ца де, ну, ма ду. Хьан аьлла валийта хьо, вообще вистхуьлуш вацара, ши дош алийта хьо буквально. Ха, дика ду тӀаккха, ма ло, жоп ма ло, дика ду, цхьа хӀума алийта. Цхьа личный хаттар дайтайша, со балха Цхьа хӀума алийта соьга, дӀаалийта сиха волу со. Цхьа 25 шарахь цигахь дешна ву аьлла цхьа накъостаца къамел хиллера сан. 25 шарахь дешна Ӏарбо мотт Ӏамийнера цо, оцу динах лаьцна шега хаттар делча, вообще цхьа а хӀума хууш вацара, цундела хоьттуш вара со, Ӏарбо мотт ма хаьа хьуна, сомнение или просто, хьайн акъида, дин а дойуш вац. Хорошо. Можно я? Собар деш, собар деш, цхьа личный хаттар ду. Суна ца йовза, со хӀинца балха тӀехь ву, хӀинца со цхьа связь дика йоцучиге вала везаш ву со, хӀинца связь дӀаялахьара, ша йолу эфир выключить ца дийр дац со кху, просто со чуьра А, дац, дац. ТӀаккха со цхьа минут на 5 иштта юьстах волуш ву шуна, цхьа вовшийн гӀиллакхах ца духуш. Со аравалар нислахь, иштта цхьа дӀадахийталаш иштта эладеш. Давай я открою тебе тафсир Саади. Я прочитаю его слова ас-Саади. Открываю тафсир ас-Саади. Слова. وقال: ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. هذا لا يوجد, говорит, هذا لا يوجد. فإياكم أن تقولوا عن أحد إن له قلبين في جوفه فتكونوا كاذبين. То есть тот, кто это насчёт слов Аллаха, то есть Аллах не сделал для человека в одном, то есть, теле два сердца. Это لا يوجد, такого не существует, этого не бывает, он говорит. И на вас тебе задать? ما معنى كلمة جوف؟ Признали мы тебя, признали, ты чемпион. Собар де, ما معنى كلمة جوف؟ У него много, у него много значений, но если конкретно в контексте этом имеется в виду внутри человека, то есть внутренность, полость. Молодец. Хорошо. Ты давай меня не проверяй, я тебя проверяю. Давай идём дальше. Такая арабского. Давай. Нет, мы, да, и закончили. Хорошо. Идём дальше. Нет, погоди. Погоди, погоди. Ты спорил с Парматом долго. Теперь я тебе задаю вопрос. Ты отвечаешь на них. Ты говорил, что «ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح». Вот это مصابيح, جمع مصباح, там имеется в виду не звёзды. Давай откроем тафсир. Я знаю, что ты откроешь тафсир и скажешь, что это نجوم. Да, ну и ты от себя говоришь, что это не звёзды. Я говорю, что это не звёзды. Послушай, в этом контексте идёт زينا. Если это для тебя звёзды, то пусть они будут для тебя звёзды. Для меня это не звёзды. Для меня, не только для меня звёзды, это для муфассиров Корана звёзды. Послушай, там сказано... Это для тебя и для какого-то муфассира звёзды, для меня нет. Послушай, زينا в этом имеется украсили. То есть ты, человек, должен видеть то, что украшено. На небе он должен их видеть. Метеор пролетает, это там несколько там миллисекунда. Там никакой красоты в этом нет. Иногда он пролетает. Это во-первых. Во-вторых, давай посмотрим, когда пролетает звезда, ты видишь звезду? Не, погоди, не, я вижу метеор. Метеорит. Метеорит я вижу. Хьуна седа гой и ваӀ буш, я ца го? И это метеорит, это метеор. Конечно, это не звезда. А теперь метеор, значит, это не звёзды, да? Так я утверждаю, что в Коране сказано про звёзды. Ты что вообще? Послушай, ты говорил, что это не звезда, там сказано в Коране. А сейчас послушай, послушай. Ты муфассиров не признаёшь. Это не та звезда, что вы думаете, абсолютно. Не-не, послушай, ты говоришь... Какая это звезда? Пусть он скажет, подожди, какая это звезда? Нет, погоди, он... Есть отдельные звёзды, подожди, какая? Это, оказывается, есть ещё какие-то звёзды. Какая это звезда? Давай, говори. Послушай, послушай, ты тафсир не признаёшь, говоришь, муфассиров, но смотри, ты Кутада, вот приводил историю от Кутады. Вот Ибн Касир в своём тафсире приводит: «قال قتادة: إنما خلق هذه نجوم». То есть это مصابيح, вот это имеется в виду создание именно под этим مصابيح звёзды. Эш вац хьо, хеташ ву хьо. Хеташ ву. ترونها، التي ترونها بمصابيح، وهي النجوم، النجوم على اختلافها في النور. النجوم. Для меня звёзды. هي نجوم, он говорит. А теперь уже звёзды, да? Подожди, Ибн Кутада тоже говорит, от Ибн Касир, от Кутады приводит, что тоже имеются там звёзды. Звёзды. Хорошо. Хорошо, погоди, вопрос погоди. Тебе следующий. Послушай. У меня тебе Теперь уже звёзды, да? Согласен, да? Почему ты лгал тогда? Ой, всё. Я пшун буьттара. Ой, охота, да. А звезда бац, ма бац, цига буьйцу бе, кин хорошо он буа. Ой, ма паникш. Ой, стрелмегис. Ажа, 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 ажа. Мел чу да, да, да. Давай, ответ. Цхьана хӀума жоп ма ца ло, дукха. Цу хенахь звезда бац аьлла, цхьа чӀогӀа Ӏарбо мотт хууш, короче. Оцу тӀехь шарлатани тундора пуьч-буьч. ХӀинца звезда бу боху, хорошо. Нарт еврей. Да хорошо, ма ал, нехорошо, а. Хьо еврей вуй хаьа, со нохчийн къоман юкъа ваийтина, собар де. Хорошо, ма бата, нехорошо, звезда бац цигахь буьйцург олу, чӀогӀа овс ву, къийс ву. Да, собар де, вистхилийта, ваьллий хьо вистхила. Вистхила, вистхила, всё, всё, вистхила, баьхка била. Валлахи, ма чо чур ваьлла. Ах, худа пхьенаш ма хета хьан. На, хьажал. ЛадогӀа дика. Тамам, тамам. ЛадогӀа дика. Ас хӀинца цхьа аят дала ду хьуна. Цо вай звездаш буй цкъа цигахь буьйцуш берг, и аьлла, цкъа аят дала далле. Звезда буй ша тухуш бу бохуш берг жинашна цигахь Аллахо. Звезда бац цигахь буьйцург аьлла, цхьа Ӏарбо маттахь чӀогӀа шарлатанить ма дира. Звезда буй цигахь я бац цигахь? Антитеррор, антитеррор. Буй, звезда буй, буй. Цуьнга ша олуш дерг цо хӀу ала, цуьнга хьан алийтайш. Тут админ нужен, админ. Да, да, цуьнга суна дӀадойъуш, иштта цхьа хӀума леладан ца лаьара суна, да. ХӀокхуьнга Абу ЖаӀфариг цхьана кхаа минотехь цунна ша бохуш долчун жоп далийта, юкъа а ца лаьаш, дегӀан ду. Цигара шихӀабан расада хӀун бохург ду? Сжигающий светоч. Сжигающий? Сжигающий? Светоч, светоч, который поражает, сжигает. Светоч, имеется в виду. Хорошо. Ты из суры Джин приводишь аят. Бабадел, дӀадеша хуур дуй хьуна? Перевод еш, деша хуур дуй хьуна тхуна? Мича вайна хьо? Саваш, ахь деша, хӀуй иза, айхьа деша, дуьйша, перевод деш, ахьа деша. Оцу хӀун боху бага? Нет, давай ты прочитаешь, хорошо? Ты прочитаешь, я проверю твой перевод. Ну, кхийта, кхо кхийтан. Тхо цунна дуьхьал Ӏаш дара. مقاعد للسمع. Хьан дуьхьал, насчёт, напротив чего? Стиглан. Стиглан. А погоди, почему ты حرف من тут привёл именно напротив? Я понимаю, часто это имеется в виду для противопоставления чего-то, этот حرف используется. Но для чего ты напротив неба сидели? Ну, если ты не знаешь арабского языка, это твоя проблема. Нет, нет, это как у этого حرف а много значений. Почему ты напротив переводишь? Хорошо, скажи منها. Из неё? Около. Ну всё, молодец. Это для тебя около. Давай идём дальше. Хьажал. Ты ещё что щас приводишь? Что ты хочешь сказать? Ты Звезда, ца кхийтар со, звезда. Звезда, это звёзды или нет? Ты говоришь, для каких-то муфассиров это звёзды, для меня не звёзды. А, звезда бу бац, хаалаш, оцунах лаьцна жоп хир дарий те, Абу ЖаӀфар, Абу ЖаӀфар, цаьрга хаттарш а ца луш, айхьа хӀинца хан хьоьгахь йо, кхо минот. Айхьа отвечать дехьа. مقاعد للسمع. Тхо цунна дуьхьал Ӏаш дара ладогӀа цхьанна меттигаш тӀе а хойшина, эр ду. فمن يستمع الآن, хӀинца ладугӀуш верг, цунна караво شهابا رصدا, светоч, светоч. Какой? Подстерегающий. ХӀун ю и светоч подстерегающий? Засада, засада. Подстерегающий светоч, хорошо. Открой тогда тафсир и скажи, что там имеется в виду. Цезар, юкъа ца лелхаш, цуьнга ши кхо минотехь ши жоп далийтайш, мило, Абу ЖаӀфар. Цаьрга хаттар, просто, ну, жоп далийтахь, цаьрга. Жоп ло, Цезар. Нуджум ду я, хӀун ду цигахь? Хорошо, вот тебе ответ. Ну, ответь тогда на вопрос. Ты говоришь, для каких-то муфассиров известно, я не знаю, признано всеми, для Ибн Касира, для Цун дош ло бо, ахь сан муфассирш дуьйцу. Цо вистхила хӀунда ца вуьту ша, ваьлча, хьо ваьлча вистхила вита, так. Что ты у меня спрашиваешь? Ты не задавал мне вопроса. Давай, вообще. Ты не задавал вопрос, задай второй раз, я не слышу твой вопрос. رصدا, цун перевод е бохкас. شهابا رصدا, хӀун ду? Светоч, رصدا имеется в виду. Абу ЖаӀфар, Абу ЖаӀфар, собар деш, вай кхузахь урок грамматики арабского языка яц. Вай вовшах хаттарш луш, шена хууш долчо дӀа а доьшуш, перевод еш. Абу ЖаӀфар. Собар де, со юха ма кхиссано Цезар. ХӀинца хан хьоьгахь ю, хьайн деш долу, цаьрга юккъера, хьайн хенан юккъера хеттарш а ца деш, айхьа луш долу жоп ло, юха цара хьо ваьлчахьана, шайн долуш долу хаттар хьоьга дийр ду, юха цара жоп делла ваьлча, если хьайна лаахь хаттар лур ду ахь, цхьа иштта на этом плане иштта дӀадахийтайша вай, цхьа къамел деш лаьтташехь юккъера, и хаттарш луш вай дехьа-сехьа лилхича кхунах цхьа нийса ца хуьлу, цо нах кхетар бац цунах дуй, вай грамматика Ӏамош дац. Валлахь, бойсхар, со кхаьн грамматика дан Ӏамин веана вац, хӀокхаьрга шаьш للرجل آل، علي حرف الجر، артикль آل бохуш, хьан веана меттиге цхьа пал буьйцуш вара, шена дӀабийца цхьа грамм, дӀабийца Ӏарбой мотт боцуш багахь цхьа пал буьйцу кхо, ладно. И звезда бу, и цигахь боху, и цӀа тӀехь юьйцург. Цезарь, цӀа тӀехь юьйцург и звезда яц аьлла, и ягӀитнарг и аятехь ерг звезда ю я яц, хӀун ю, и къастадай дарий те со, тӀаьхьа ца кхехьа, и хаттар делча цхьа вообще цхьа хьадис дийцина, цхьа жинаш против, не против. Муфассиры говорят, что там звёзды имеются в виду. Звёзды. А, оцу тӀехь хӀинца реза хилли, хӀинца иза реза вуй звезда бу, ну, цу хенахь бац бара цо. Это, я не знаю, А, вуй хьо реза оцу муфассиршца, оцу аятехь тухуш берг звезда бу аьлла? Звезда буй цигахь берг? Хьуна хьагуш долу звёздаш ду уьш? Дац, дац, а дийца муьлхарг бу цхьа необычный, открытый, Мухаммедан бен ца бойуш цхьа хир бу-кх, а дийца муьлхарг. Палма бийцал. Давай кхин аят ду. Шаьш стигал Ӏоттаделча, Эцу аятехь буьйцуш берг звезда бу я бац? Собар де. Не, ала, бу, бац, эцу аятехь буьйцуш берг, Ӏарбо маттахь звезда боху цигахь. А, пал буьйцуш. А цо хӀинца кхин аят доьшу, собар де, антитеррор, юкъ ма кхислой шу. Мегар ду, мегар, баьхка ма била, ладугӀу. Ой. وأنا لمسنا السماء, оцу стигал тхо Ӏоттаделча, карийна тхуна дуьззина حرسا شديدا, стражниками суровыми, وشهبا, и светочами. Правильно? Нийса дуй, Цезарь? А, уьш а ца дуьйцуш, да, правильно, полный ответ ло, развёрнутый ответ ло, хьажал, хьажал. Во-первых, есть маленькие звёзды, совсем маленькие звёзды, дуй? Есть огромные галактики. Чтобы пустить огромную галактику, это очень тупо. Во-первых, когда учёные говорят نجوم مصابيح, это маленькие звёзды, которые вообще украшены, не галактические звёзды. ХӀокхара хӀума йохку хаьий хьуна? Целая галактическая звезда за одним джинном летит, они думают. Где это сказано? Где это сказано? النجوم. Нет, я не вторгаюсь. Что солнце может упасть за джинном. Иза звезда ма бу. Это не я утверждаю, это утверждает муфассир. النجم имеется в виду объект. Подожди, ты мне докажи, что солнце может упасть за джинном. Алий цуьнга, и ма ву вистхуьлуш, алий цуьнга. Вот тебе. Цезарь вистхилийта, Цезарь вистхилийта. Я как раз таки утверждаю, что ни солнце, никакая другая звезда не может ни упасть на землю, ни запустить эту звезду. Но Коран утверждает обратное. То, что в джиннов запускают именно звёзды. شهاب، كوكب или مصباح, имеется в виду под этим звёзды, которые украсили небо. زينا السماء, украсили небо. То есть они виднеются, их видно. Метеоров, пока они не падают, они не видны. Понимаешь разницу? Имеется النجوم. Арабы в 7 веке не знали ни размеров звёзд, не знали, что это вообще такое и так далее. Они вообще об этом не знали. Для них это маленькие объекты в небе, и всё. И в тафсире, который ты говоришь, какие-то муфассиры, ат-Табари, Ибн Касир, Къутады, который ты сам приводил, они все приводят, что имеется в виду النجوم, звёзды. Слово النجم в арабском языке имеет определённое значение. То, что ты хочешь сейчас говорить про небесное тело, имеется в виду то, что звезда, которая там светится или нет, там маленькая звезда, большая звезда, имеет другое слово для этого, имеет обозначение. كوكب, كوكب, небесное тело. كواكب. Всё. كوكب единственное, كواكب множественное число. Да, كواكب множественное число. МалгӀа бу كوكب. И что ты теперь скажешь? И ты вообще, ты слушаешь или нет? Ай, буьйцург звезда бу я бац, ала? Давай, я собар де, Пхьармат. Подожди. Давай я тебя спрошу. Учёные говорят, ай, собар де, ой, а, худа да. Ам хьер ма вейла. Он секретарь хилла. Ой, звезда ду, да, я знаю, у тебя сейчас подгорает. Смотри, Малх, согласно... Да, да, ты правильно заметил. Везан Дела. Собар дала. Антитеррор, собар де, вистхилийташ и, Абу Джафар, вистхилийта. Можно я тебе задам вопрос, Цезарь? Вы же очень сильно на науку опираетесь. Солнце — это звезда? Да, звезда. Да? А солнце — это كوكب? Небесное тело. Можно так назвать. Так теперь скажи, я задаю вопрос. Но, нет, погоди, но насчёт именно, погоди, я тебе отвечаю. Насчёт كوكب, я знаю, что نجوم — это какие-то определённые звёзды или неопределённые? Давай вот я тебе спрашиваю теперь. نجوم, солнце, это является звездой? نجم. Да, النجم. Солнце, النجم, да. Теперь ты можешь мне доказать это Кораном, что солнце نجم? Хороший вопрос. Погоди, потому мы же про звёзды говорим. Я говорю, что это определённые вещи, которые пускаются за джинами. Ты можешь, согласно Корану, сказать, что солнце — это نجم? Не могу. Почему? Ты же говоришь, что все телесные объекты — это نجم и كوكب. Нет, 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 погоди. Послушай, ты не перебивай. Я говорю, что كوكب — это небесное тело. نجم — это вот эти маленькие звёзды, которые на небе, маленькие в кавычках, которые светятся. Теперь, послушай, не, не перебивай, я закончу, я закончу, я закончу. Солнце, النجم, это научно, это звезда. Но в Коране это не звезда, потому что арабы не знали, что солнце тоже звезда. Да ты что? Они думали, что звёзды, они называли звёздами только те вот эти маленькие в кавычках объекты, которые светятся в небе. Хорошо, теперь задаю тебе вопрос. Всё, ты наоборот говоришь, сам себя, против себя аргументы приводишь. Нет, я тебе задаю вопрос. Кто определил, что солнце звезда? Учёные, наука. Да ты что? И я должен верить? Ты Корану должен верить, брат. Звезда, сказано, попадает. Это бесполезно, ты уже манипулируешь, это бесполезно. Систему Цхьайна дерг алийтара цунга, шайн Делаш юкъе ца лелаш, хьаалийта цунга, Цезарь. А хьаала ца вуьтий? Цезарь. Это все звёзды. Цезарь, жоп далийта цунга, Цезарь. Вы говорите, да. Я спрашиваю, может ли солнце пуститься за джином? Вы говорите, солнце Не, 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 не. Мы вообще не верим всю эту, всё это, мы вообще не верим. Тхо оцунах теша дац вообще. Эца аятехь аьллера, эца аятехь аьллера, и звезда аьлла, ахь цигахь дац бахари, хӀинца муфассирш балийна хьуна, и бохург ду аьлла. Делан даш дайта цунга цхьа хаттаран жоп, и жоп ло алийша цунга, бойсхар, дени Дела дӀа аьлла цунга, оцу аятехь цо пичбоьттинера звезда бац буьйцург аьлла. Или цигахь буьйцург звезда бу. Жоп хаттар ло цунга, Делахь, хьоьга лур дарий цо жоп? Оцу аятехь звезда бу я бац? Цхьа чӀогӀа хаза хьадогӀуш дара вай, перебивать ца деш, вай цхьа жимма собар хуьлуш, цхьа дӀадойуш и хӀумаш леладан ца лаьара суна. ХӀинца оцу антитерроро бохучун жоп ло. Ас иза хаттар ло, тӀаккха жоп ло сан хаттаран аьтту бала. Ас хаттар ло. Ас сан хаттаран жоп ло, со хаттар луш ву. Оцу цхьаьна далийна долу вай дуьйцуш долу аят иштта, и наджм, аша дуьйцуш долу, и звезда бац Къуръан чохь. И цо хьо муфассирш баьлли, цо хьуна звезда бу боху и цара массара. Ахь и звезда бу аьлла къобал дой, я комета ю боху ахь кифирский наукан тӀе а тойжан. Я звезда бу я хьуна, я комета ю иза. Просто жоп ло, хӀа, Аллах звезда бу боху, со звезда бу аьлча теша ву аьлла. Я кометах теша со, Аллах ца теша, наукан тӀе а тойжан комета ю аьлла къобал дой. Тешар ву комета. Ас дӀадуьйцучунах хези хьуна. Хьо шилег Висло мегар дарий со шу, Аятехь звезда бу боху я? Цу аятехь звезда бу боху. КӀентий, собар делаш, леча аьлларг, хьуна хӀинца дош лур ду хьуна цкъа хӀокхеран и долуш долу и къамел дуй, иза цхьа жимма кхуьнан жоп а далийта, леча хьуна дош лур ду хьуна. Цунна жоп хир ду, мес вац, цхьа шайн аьтту бо, цхьа момент яьлча хьайна лолаш суна хан. Очередь можно нам присвоить? Лур ду хьуна, леча, лур ду хьуна, собар делаш. Бойся, очередь можно нам присвоить? Очередь. Кто там первый, второй, может быть, я какой-то место. Собар дел. Ара ма вала, Абу Жафар, собар дела. Валла, валла, пардон, валла. Звезда цигахь буьйцург. Звезда буй бац, хьан Дела да, Аллахьи дуьхьа, хьо Аллахьах теша валахь ло жоп. Хьо Аллахьах теша ло жоп. Оцу аятехь звезда бу, я ца бу, ала. Собар деш, и жоп луш ву антитеррор, юкъ ма лела хӀинца, и жоп луш ву. Хьажал, цара боху, ша долу седарчий нужум юкъе догӀуш ду, уьш эгадеш ду. ТӀаккха цара боху, тӀаккха малх а седа буй? Ца боху, ца боху, тхо просто хаттар луш ду. Хаттар луш ду, оха хӀума ца боху, просто звезда бу цо вистхила валийта, антитеррор, вистхила валийта, шайца жоп луш ду, тӀаккха бардак хуьлу цунах. Харцо хӀунда кхуьйсуш ю ахьа, тӀе хьо дукха ваьлла, аша и боху, оха хӀума ца боху, хаттар ду, звезда бу цигахь буьйцург я бац. ХӀинца дебайшке дӀадолуш лоруш наличие, успокойся. Просто жоп ло, звезда бу цу аятехь буьйцург я бац, жоп ло. Лелош дерг хӀинца. Хьенан гӀиллакх ду ахь, еврейн гӀиллакх ду ахь лелош дерг? КӀентий, собар де, хӀуй, за антитеррор, бехк ма биллийша, ас микрофонаш цхьацца дӀаяйина шуна. ХӀокхуьнга цкъа жоп долуьйтур ду вай, цхьа на личности дӀа а ца довлуьйтуш, вай кхеташ ду, со стороны берш а кхеташ бу, шайн вывод йийр ю, вай цхьа жима сиха а ца луш, цхьа къамел деш лаьтташ а юкъа а гӀоьртина, хьо дийца, хьо цуьнан мысль высказать, хьо ца витича вай, ладугӀуш берш ца кхета, тӀаккха нахана, кхеташ ца хилча интерес ца хуьлу кхунах дуй. Цхьа иштта дехар деш боху шуна ас, дац, Делаш, иштта цхьа жим-жим иштта цхьа вовшийн ларам болуш, вистхуьлуш верг вистхуьлуш, юха собар дина ваьлча, вай хан шорта ю шуна, цхьа вай нийса кхетийта бохуш ду шуна, ас хӀинца хьалатор ву хьуна антитеррор. Цкъа хӀокхуьнга Абу ЖаӀфарига жоп долуьйтур ду вай, юха и леча бохуш верг вари, оцунна а дош лур ду вай, ас хьалатор ву хьуна антитеррор. Со дийца волуш, суна хаьа, со перебить вуй, ладно. Вийр вац ас цуьнан микрофон дӀаяйина, хьо валлалц, хьайн дуьйцуш дерг дийца, Абу ЖаӀфар. Да. Хьовсалаш. Ас цигахь хӀун боху? Ас определённый царна тӀаьхьа хьоьжуш светочаш ю боху ас. Да, муфассирш аьлла хир ду цунах нуджум, звёзды, небесные тела аьлла хир ду цунах. Хорошо, алийта. ТӀаккха муфассирш дукхачу меттехь ошибаться дина. Иза уже дукхачу меттехь доказано, цу арабаш ошибаться дина. Сан хаттар иштта дара. Тахана малх наджм бу олуш бу. Буй? Бу боху. ХӀаъ, наджм. Звезда. Звезда. Малх звезда бу, бу, бу. ХӀаъ, бу боху. ТӀаккха хьагуш буй, украсить дина дуй? ХӀаъ, ду. Может ли Аллах ангелы запустить этим солнцем по джинам? Хаттар ас. ТӀаккха шолгӀа, если учёные твердят, что звезда это, солнце это звезда, хьажал, и они для себя устанавливают это имя, то есть учёные дали звезда этому объекту, да, название звезда. Вот, хотя могли бы дать там трихометропапулос, да, просто вот так назвать. И сказать, это не звезда, это определённый объект. То есть под диктовку каких-то людей, науки, люди здесь оценивают, какими звёздами и небесными телами запускают в джиннов. То есть наджм аьлча, для них это каждое небесное тело. Ас боху, специальный масабих, специальный светильник, специальный шигаба расада, специальный светоч, который пронизывают, специальный ю боху ас. Это специальные объекты, которые кидают джиннов. Это не те звёзды, которые вы видите, но, однако, их можно заметить, их можно увидеть. И боху ас. Можете ответить. ХӀинца, тӀаккха хӀинца собар деш, хӀинца бехк ма биллийша, хӀара леча бохуш верг хьалатийнера аса, хӀара юкъа а валийтина, шу пурбанца хӀокхунна дош лур дара вай, цкъа хӀара леча вистхилийтайша. ХӀа, Дела, со юкъа а ваьлла, цхьа дукха къамел дан къийсалуш, дӀай-хьай дийца, иштта аьтто болуш вац, жимма вистхилла, цхьа минота, ши минота, дӀаволуш со юкъа, цхьа перебить ма велаш, цхьаьна сан къийсавала юкъа ваьлла вац со. Просто Абу ЖаӀфара, цо, в общем, ца ларош санна хета Абу ЖаӀфар. ХӀума вала Абу ЖаӀфар. ХӀинца аят дац деш долу, Дала ши дог дина аьлла. Элементарно Абу ЖаӀфар. Цо Дала ши дог дина аьлча, цо лекхара долу аят или тӀаьхьара долу аят цхьана ала дӀа а дешна, деккъа ши дог дина аьлла хӀума. цунна тӀера маьӀна даккха ца гӀерташ. Цигахь полностью дӀадеша, хьажа хӀинца, يا أيها النبي, иштта дӀадолуш ду аят, ша сурат ду иштта дӀадолуш, дика ладогӀалахь. يا أيها النبي اتق الله, хӀай пайхамар, اتق الله, Делах кхера боху, ولا تطع الكافرين, керстанашна муьтӀахь ма хила, والمنافقين, ши дог долу нах буй, мунафикъин ши дог долу, ши юьхь йолу. Лицемераш бу кхузахь буьйцуш. Царна а муьтӀахь ма хила. إن الله كان عليما حكيما, бакъ АллахӀ гуш, хезаш ву боху. Де дальше, عليما хууш ву, حكيما хьикмат. واتبع ما يوحى إليك. Царна тӀехь ма ваза, хьанна тӀехь ваза веза? Хьайна ша олуш долу хӀума дуй, шегара вахьй, цунна тӀехь ваза боху. من ربك, хьайн Делера ша, хьан йогӀуш информаци тӀехь ваза. إن الله كان بما تعملون خبيرا, бакъ АллахӀ аша лелош хӀума тӀехь и гуш ву боху. ХӀокхахь боху цо: وتوكل على الله, АллахӀана тӀетовжа, وكفى بالله وكيلا, АллахӀ тоьаш ву хьуна тӀетовжа. Дальше, элементарно цо аят деш, цо хьалхарниг дӀа а деш, ахь и ца деш, дика ца хета. ХӀокхахь, ما جعل, собар, собар де, именно за аятом зацепиться ма дина. Собар де, ахь ма дай, ца зацепиться, собар де. ما جعل الله لرجل من قلبين, хӀокхахь боху цо, في جوفه, цунна кийрахь ши кхетам ца белла ша, къалб боху, боху. Хьуна физически дог доцург кхин маьӀна дуй хаа ма деза хьуна, со хьуна критика еш хилар, если со Делан дуьхьа лелаш валахь, ты должен принять эту критику, кхета. Кхузахь юй дог Къуръан чохь къалб бохуш, نزله على قلبك, قلبك, къалб, Жибрил душ хьан къалбан тӀедоьссина, даган тӀедоьссина, именно цун физически долу, детталуш кийрахь долу клапан, кхо клапан чохь дог ма дац цигахь дуьйцуш дерг, окхара дуьйцург кхо клапан чохь дог ду, кхета. Цундела кхузахь буьйцурш, хьовсал кхузахь долу тафсир чохь мичахь хӀун боху, оха аят чохь буьйцурш мунафикъ нах бу, ши дог долу, ши кхетам болу. Всё, и дӀадели дальше шай, собар еш, дальше шай тафсираш дораш цунна дац. А насчёт этих небесных объектов, короче, къинтӀера вала, Абу ЖаӀфар, хьо ларур ву аьлла ца хета суна, да, ас дика ладоьгӀна чохь, хьо ларур ву аьлла ца хета, хьуна и тема ца йовза аьлла хета суна, нагахь санна Делан дуьхьа лелаш валахь, просто ахь хӀу диш бахар дара, хьай? КӀентий, хӀокху тема со дика тӀаьхьакхуьуш вац, но я обязательно выучу эту тему, потом продолжим эту тему. Иштта дӀадахийта гӀуллакх. ХӀинца ахь мел цигахь наджм йийцахь, хӀума йийцахь, масабихь дийцахь, гӀуллакх луш дац кхузахь. Хьажалахь. Элементарно, дӀадоьшуш долу аят, нормально маьӀна ца доккхуш. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح, ша и стигал дуьне юй, ворхӀ стигал ма ю аьлла, кхузахь дийцира, и стигал дуьне хаза йина ша, بمصابيح, лепаш хӀуманашца, цига юкъа бутт боху, малх боху, седарчий доху, планеташ доху, кометаш доху, кхидӀа йолу вайн ца йоьшу йолу. ЦӀераш царна суна лично ца йоьшу хӀуманаш йоху. Любой и стигал хаза еш, хьалхьаьжча цигахь гуш йолу хӀума яц, и ю цига юкъа йолуш. Лепаш йолу. ХӀинца, например, а может ли Аллах солнцем, короче, джиннати? Может ли, он и тебя может туда кинуть, кхетий, может, вопрос хила ца деза кхузахь. Конечно, он может и солнце, и луну, всё, что захочет, туда закинуть, кхетий. Но кхузахь вопрос не так должен стоять, может ли Аллах. Тут вопрос стоит, что имеет в виду Аллах, когда говорит именно и тухучу хенахь, что он там имеет в виду, а не может ли Аллах. Кхетий особо. Цундела и тема хьуна дика ца йовза аьлла хета суна, самый нормальный вариант, Ӏаддаийтина, дӀадерзийта дика хир ду аьлла хета суна. Аллах. Цара Сейчас вообще Цара хьоьга хаттар, седарчашца иза бен вац деш ду. Дош антитеррориг лойш, вистхила антитеррор, хьо иццал дӀавайина вара. Да, да. И муфассирши, тафсирш дешчар хӀу а багӀахь цара, оккха дуьйцург хӀара-хӀара ду, мунепикъаш бу кхузахь буьйцурш элира, чӀогӀа маттан, ну, ловкий ву, къамел дац цу тӀехь. Ну, ша волу тафсир волу, да, свободен со вала. Юкъ ма лела, юкъ ма лела. Ша вег кхоьссина дӀа а вохуьйтина, ца хьайгара ма чӀогӀа тафсир дира аса ваша. И хьуна мегаш ду-кх, дуй? Суна мегаш ду и тафсир. Цул хьалха ши аят дӀадешна кхечу ма кхузахь тафсир оьшуш кхузахь Ӏилманаш. Цу хьалха шина аятехь буьйцуш мунепикъаш нах бу, хӀокху аятехь Аллахо чётко и ясно бах, цхьана дегӀа чохь ши дог ца делла ша. Да, да. А дог хӀу ю, и ма бахьа иза, дог хӀу ю, кхета? Дог ду. ДегӀ ду, дог ду хьайна ца хаьа, хӀу ду иза, ахьа изучить де, ЖаӀфару изучить де. Цундела шу ши, аса хӀума ца оьшуш, просто тафсир дини хьо хиъчарна. Леча, леча, ладогӀалахь соьга. ХӀинца ахь, машалла, ахь дика боху, ахь нийса а боху, но цу аятча царний гой хьуна хӀинца цара хьоьга хӀун боху. Оцу аят чохь хьо каран дуьйцуш боху цара. Иза чу вега гӀерташ ву хьуна. Ахьа ша болу муфассирш дӀабаха боху, оцу аятехь нийса ма кхета боху. ХӀинца цо хьоьга бохург гой хьуна, оцу адамо хьоьга бохург. Ахь теттан ша болу муфассирш дӀа ма беха боху цо хьоьга. ХӀинца хӀун олу ахь цаьрга? Бой. КӀентий, соьга цхьа минота соьга дош алийталаш. Хьажал, кӀентий, вай хӀара чӀогӀа хӀара дика хьайогӀуш ю шуна, вовши цхьа къийса а ца луш, массарна а Дела реза хуьлда шуна. Вай хӀара хӀинца шадерг а тахана цхьана суьйранна разобрать де аьлла, шадерг цхьана суьйранна тӀехкхиъ аьлла дац, со хӀуманна дуй, может, цхьацца йолу теманаш готовый а хуьлу, не готовый а хуьлу. Вай хӀара, Дала мукъалахь, каждый пятница йийр йолуш ю хӀара эфираш дуй. Юххула цхьа тахана дала доцуш долу жоп-м юххула подготовиться а дина, хьо чу вала а мегар ду, я кхин а Ӏелам нах а чу бахка а мегар ду. Юха хӀокху меттигехь антитеррор воцучунна, юха цхьа ламан марзо олуш, кхин цхьа канал а ю шуна, дуй, цига чохь шайн круглосуточно къамел деш, цига чу а девлла къамелаш дан а мегар ду, дуй. А нагахь санна а хилла шайна удобно, если хӀара вай дӀайоьдуш йолу формат удобно хилахь, суна со цхьаъ бен кху чохь админ воцуш, мелла а цхьа хало хуьлу цхьа, нах обижаться бай, цхьа иштта цхьа хуьлу цхьа нийсо лелор хьакъехь хало хуьлу суна, но делахь хала делахь а, короче, аса Дала мукъалахь хӀара эфираш по пятницам йийр ю, шайна бовзуш болу Ӏелам нах а, уьш а антитеррора кху чу а бохуш, и вай и къамел иштта дӀадахийта агӀо вай хӀокху тӀехь латтор ю, но кхин а каналаш, кхин а цхьацца хаттарш, хӀуманаш хилахь, и ламан марзо, и антитеррори, кхин а каналаш а ю шуна. Дела реза хуьлда, иштта цхьа вовшийн собаре а хуьлуш, вай вовшийн иштта къамел дӀадахийтарна. Дела реза хуьлда шуна. ХӀинца аса ала мегар дарий, жоп дала мегар дарий? ХӀаъ, мегар ду, хьо мила вара? Леча вара хьо, вистхила? Леч говорил, то, что Хеза хета хьо. Хезаш вац хьо, Кайзер. Это Леч говорил то, что про Масобиха, там имеется в виду все небесные объекты и так далее. Это он говорит от себя. Это часто делается, когда вот поймали, сказали то-то, то-то, вот ошибка, вот противоречит реальности. Там уже по-другому это трактуют. Он это трактовал, этот аят, от себя. В том аяте точно и ясно во всех хадисах, во всех этих аятах, где имеется в виду, по-другому называются звёзды, ан-наджм, мисбах, масабих, множественное число, либо там шихабун, когда называют, имеется в виду звёзды, которые видны на небе. И когда он говорит масабих, все небесные тела, нет, это не все небесные тела. Звёзды, масабих, арабы называли одним словом, а Луну и Солнцем считали другими небесными телами. Вот Абу Джафар сказал, вот, а солнце ан-наджм, может ли его кинуть Аллах в джинна? Я тебе отвечаю, что ан-наджм его начали звать только сейчас арабы, потому что наука, которую ты отрицаешь, хотя ты пользуешься телефоном и всеми, вот сейчас мы общаемся благодаря науке. Вот эта наука открыла только недавно, ну, недавно имеется в виду относительно, то, что Солнце — это тоже звезда. И те звёзды, которые светятся в небе, такие же небесные объекты, как и наше Солнце. Поэтому арабы не звали Солнце ан-Наджм. Его только сейчас зовут ан-Наджм. И остальные звёзды, они называют нуджум, либо кавакиб. То, что вот говорит масабих, там Арабы по сей день называют солнце наджмом. Я, ну, арабы по сей день, но это наджм, по сути дела. Называют наджмом солнце вообще. Хорошо, его не называют по сей день. Но наджм, который они называют, вот эти нуджум, звёзды, которые называются, не называют ан-нуджум, это такие же солнца, которые, как наше солнце, такие же пылающие, горячие, светящиеся газовые объекты. И поэтому вот это, планеты, да? Вокруг некоторых да, вокруг некоторых нет. И вот эти... Ты можешь Что за звук? Нет, погоди, погоди, погоди. Звук меняет. Звук какой-то идёт. Звук какой-то идёт. Уберите. Джафар, со вистхила мегий цуьнца, секунда, хала дац. Хьажа казино, Неважно, говори. Говори. В общем, хьажа. Дика хьажал. Самый примерно, самый гена бага мел бу сага, примерно ориентировочно, уггар гена болу, седа мел гена. Не-не-не, погоди, при чём тут, ты не переходи на... Ты не переходи на науку. Не переходи, не переходи на науки. Мы разбираем, аят разбираем. Аят, хӀинца хьо аят разбирать деш хилча, аят дуьйцуш вац, цигахь юьйцуш лепаш йолу хӀумаш ю, хьо лепаш хӀумаш тӀера седан тӀе дехьа ваьлла, давай просто вопрос ду, хьо наука юьйцуш вала, телефон, который ты пользуешься, это телефон. И ма ду ас дуьйцург. Собар де, собар де, собар де. Телефон хьо наука. Собар де, ладогӀа, хьо реально къамел дан лууш вала, вопрос ду хьоьга. Примерно седа мел генахь бу. Мел генахь бу. Цхьа сахьт хан вова, хьан веана ма вуй, хабар чекхдаккхийтан цу шинниг. Соьга хоьттуш ма вуй, ле. Хьан хаттар чекхдаккхийтан цу шинниг, и хаттар чекхдеш тӀаккха ала йиш ма ю. Соьга обращаться деш вуй, леча аьлла. Хьо соьга дуьйцуш вуй, Кайса. Я к обоим обращаюсь. ХӀума дац, дӀадийца. Дика дуьйцунахь, дика дуьйцунахь. Хьо буьйцу, эрча витнера къобал дина цигахь, буьйцу берг седа бац цигахь, хьарбо ма та. Седа бу бу. Леча, леча. Ха, сони, дай вопрос, дай вопрос, дай вопрос. Цунна хоьттуш со, цо бац аьлла цигахь, звезда бац. Давай, хьа, примерно седа. Бехк ма биллайш, ас ши-шиъ дӀавайина, хӀуй, Захар Лечи, Цезарь вистхуьлуьйту вай, тӀаккха ши-шиъ хьалатор ву, бехк ма биллайш. Цезар, хьажал, хьо наукан тӀе дехьа, хьо Къуръан дуьйцуш вацара, ты на науку перешёл, короче, телефон наука йоьлла цхьа элара, короче. В общем, ладогӀа, хьажал, дика. Ты на науку перешёл, поэтому научный вопрос луш дуьйцу. Примерно средний вариант, я, седа, мел генахь бу, генара седа. Световых лет, аьлла цхьа ала. Ну да, несколько световых лет. Ну, погоди, науку оставь, науку оставь. Мы говорим не про науку, не а про реальность. Науку юьйцуш вацара, примерно ала там. Под наукой я имею в виду реальность. Под наукой я имею в виду реальность. Ты не переходи с темы, не соскакивай. Мы говорим аят. Ты говоришь, погоди, не перебивай. Я ещё тему не начал, чтоб с темы соскакивать. Масабих, ты говоришь, масабих, там имеется в виду все светящиеся объекты. Конечно, да. Откуда ты это взял? Откуда ты это взял? Ты от себя это говоришь? Имени взял, имя, хӀу хаьий, масабих, мисбах. Не, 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 погоди, погоди, нет, нет, нет. Ты уже от себя-то Коран трактуешь, и тафсир Корана от себя делаешь. Это уже называется... Окей, хӀинца дика ду, мисбах, собри, على الله ما لا تعلمون называется. Окей, это ты уже от себя тафсир делаешь. Окей, لا أقول على الله ما لا أعلم. أولا شوف، يعني، اسمع. ЛадугӀа цхьа дӀадуьйцу хьо, со хьоьга цхьа вопрос дала гӀерташ, хьо реально кхузахь цхьа хӀума тӀаьхьа кхиа лууш ву или кхузахь базаре гӀерташ ву. Вопрос ло ас хьан, Дела дӀа ладогӀа, дика. Хьажа, короче, я говорю, мисбах, прямой перевод, он еш, любой светить еш, хӀума ю кхетий, а ты говоришь звезда, короче. Хьо ма вуй и перевод еш, ваг على الله ما لا تعلم تقول. Я не перевожу это слово, я не перевожу это слово. Я знаю, что это имеется в виду светильник, светоч, лампа. Я всё, но собар де, светильник света, иштта дуй маьӀна, иштта долий цу чуьра. Иштта долий цу чуьра маьӀна. Не оставляй. Не оставляй, не оставляй, собар де ца. Перевод такой, но смысл другой. Оставляй, ас дӀа ца долу. Светильник аьлла дуй цигахь или звезда аьлла дуй цигахь слово? Муфассиры говорят, что там это звёзды подразумеваются. Муфассир, со ву хӀинца муфассир, хьо ву муфассир, вайша ву муфассир. Ты никакой не муфассир, от себя не говори. МаьӀна, прямой маьӀна. Нет, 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 нет. Когда надо, ты, имеется в виду, к тафсирам обращаетесь. Когда не надо, от себя говорите. ХӀокху чохь 108 сагон свидетель. Я не один раз тафсир, 109 он, перейти де дац, он сам на тафсир. Ты тафсир отрицаешь, что ли? Ты тафсир отрицаешь, что ли? Я всё отрицаю, кроме хӀинца вайшин темы. Всё, всё, всё. Всё, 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 всё. Нет, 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 нет. Так не бывает. Ты уже ислам от себя трактуешь. الدنيا بمصابيح, бай, масабихь, шу, при переводе нормальным языком. Ты хадисы признаешь? Ты хадисы признаешь? Хадисы признаешь. Вопрос. Ответь на вопрос, хадисы признаешь или нет? Ты ответь сначала на мой вопрос, потом. На вопрос. Это не по теме. Я ничего не признаю, кроме этой нашей темы. Всё, понятно. Понятно, нет, нет, нет. Тогда ты вышел из ислама. Ты вышел из ислама. Хорошо, вышел из ислама. Оставь меня, где я там вышел. Ислам дуьйцу вас на данный момент, хоть аят дуьйцу, хета наука дуьйцу вайша хӀинца. Просто перевод, не, ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح, бах, украсить йина بمصابيح. И масабихь хӀу ю хӀинца, прямой перевод не сон. Я повторяю, прямой перевод этого слова — светильники. Вот, всё, точно, светильники. ХӀинца второй вопрос. Стигала хьала хьажи, ягар е хьан стигала гуш йолу светильник. Мел ю цигахь светить деш хӀума. Как я могу звёзды тебе и планеты? Девять планет, восемь планет, звёзды. Примерно гуш хӀу ю ала, седарчий ду там, бутт бу, малх бу, хӀу ю цигахь гуш. Планеташ ду там. Какие звёзды и планеты? Звёзды, уьш бен кхин светить деш хӀума яц стигала. Луна и солнце там не относятся к этому. Не, собане светить деш бу уьш, ат хьуна, ты тафсир делаешь от себя, да, хьо муфассир ву хӀинца. Нет, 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 нет. Я именно муфассир. Нет, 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 нет. Я от себя не делаю. Я от себя не делаю, не перебивай. Уггар йоккха ши светильник Ӏадда йитан, уггар йоккха ши светильник Ӏадда йитан, уггар кегий светильник тӀевело хьан, бӀаьрг. Хазони, на понт, брат, вогӀерч, цхьа чу гӀерч, къамел сен до, а Ӏеламнах къобал беш вуй хьо чу ваьлларг? Вай цхьа темеш дуй кхуза аьлла, хӀун дуьйцу вай? Хьо Ӏеламнах къобал беш вуй, вац хӀума къобал беш вац вай теме. Всё, тӀаккха хьоьца къамел дац, тхо кхуза ислам дин дийца даьхкина ду, стагица къамел ма дайш вообще. Давай, Ӏадика Штейн. Собар деш, кӀентий, делаш те собар, вай. Цхьа къамел дай ца дуьйцуш, цхьа. Ӏеламнах къобал беш волчу волу ислам дин шаьш от рождения до смерти Ӏамош болу, Ӏарбой шайн мотт болу, шайн шаьш Ӏарбой болуш, Ӏарбой боцурш всю жизнь Ӏамийна болу нах, хьан признавать беш бац, хьан смысл яц хьуна къамел дан, хьан кхунга ладугӀу дац, сразу комментарий язйир ю, и мила ву аша лар тӀехь хууш верг вац, аша кафир, туда-сюда бохуш, смысл я, ислам дин дац хьан, наукан тӀе а теттан, и науки дӀа а вигана, цунга наукехь шен дагара цунна хӀун понятие жоп а далийтан, хьо хӀинца, хӀа, суна хӀинца тафсир деш ву хьо вуй бохуш, цхьа на понт, брат, вахаьча къамеле царна победа баккха гӀерташ, хьан еана подмога йолуш санна движение ю, тут не надо это делать. Кхузахь ислам дин ду дуьйцуш дерг тема. Хорошо, хӀинца ваган ваьггера шу. КӀентий, хӀинца собар деш, собар деш, собар деш, собар деш. Абу ЖаӀфар, Абу ЖаӀфар. Абу ЖаӀфар, собар. Абу ЖаӀфар. Хьо вац Ӏеламнах къобал беш, собар дела, хӀара кхин цхьаъ беза лакхунца. Ӏеламнах хьо вац къобал беш. Хьо муфассирш къобал беш вац, вац и сан. Цуьнан трезв хилий хьо цунна къамелаца, чу веанчуьнца. Эца лечица реза хилий хьо, АллахӀ реза хилва хьуна, бара, цуьнца реза хилий хьо цуьнца, Сани? Хьан? Лечица? Эца лечица реза вуй хьо, Ӏеламнах къобал беш вац хьуна. بمصابيح боху. Хьо вац Ӏеламнах. Погоди, погоди, Абу Джафар, بمصابيح, ты откуда берёшь это? Ты от себя это КӀентий, кӀентий, собар деш. Ты от себя тафсир делаешь, да, Ӏеламнах къобал деш буй, баций, иза дац вай кху чохь долуш долу вопрос дац, и бакъ ду, дац ду. Цхьа вовши перебивать ца веш, ас хӀинца Абу ЖаӀфари антитеррорист ши дӀавайнера, хӀара вай цхьа спор иштта гена йолуш хилла, шуьгара пурба а даьккхина. Юха ас жима хӀара успокоиться дина хир ду аьллачу хенахь, юха а шу шиъ хьаллатийна. Вай цхьа вовши перебивать ца деш, хаза гӀиллакхехь, вай шадерш а нохчий ма дуй, хаза гӀиллакхехь, Дала мукъалахь, иштта дӀайогӀуьйтур ю вай хӀара дац. ХӀинца. Мегар ду, ас ала мега цхьа ши дош волун со сих. Хьажал, Дени, ахьа Ӏеламнах признать буй, ца буй баьхча, кхунах гӀуллакх ца хуьлу. Наха дин дуьйцуш хенахь, о, Ӏеламнах хӀун боху хьажа веза, хьо вообще неуч ю олу соьга. Кхетий? ТӀаккха со и аьлча дӀасаца везаш ву, Ӏелам стаг ву, инзаре ислам дин довзуш ву аьлла, хьавеана волу сага полностью Ӏеламнахана тӀе нехаш хьакха йиш йолуш ву. Так, цунах гӀуллакх ца хуьлу, шен Ӏеламнах бу, хӀокху стаг, хӀокху мила вара, Ӏарбой йоьхург. ХӀокхунна шен салафитский, ахьлу сунна акъида ю, цигахь шен Ӏеламнах бу, шен дика дин довзуш, тӀаккха уьш къобал беш ца хилча, царна дика хаьа, шен Ӏарбо мотт а дика хаьа, царна асхьабаш бовзу, царна иснад довзу, царна дуккха Ӏилма довзу, хьан хӀун аьлла, мичахь хӀун аьлла хаьа царна. ТӀаккха оцу нахах теша а теша адам ислам дин царна дика довзу дера. Авторитет церан вай признать еш ца хилча, мы о чём вообще говорим, хуьлу цунах, кхетий? Седарчий ду боху. Ахь суна хӀинца доказать не уьш седарчий дац аьлла. ХӀинца ас элакх. Ца до, ца до, всё, и хьан аьлча, вел моров, всё. ДӀаделла хир дара, 2 сахьт хьалха. АллахӀо ша седа туху бах джиннах. А науко хӀун бах? Цхьа а седа бац и чу бууш берг. Иза метеорит ю бах науко. Всё, дӀаделлера кхин. А, седарчий чу эгаш дац, дац? Дац де. Чу эгар дуьйш, лахи, лакхи, я ма яц. Ма наука ю. Иштта ю, есть как есть. Благодаря этой науке цхьа шу кхоссуьйту къамел деш интернет чу. Представь, да, ма наука ю хьаям. Шу девлий хӀета, Ӏампат лечо? Дош хӀокху евронохчичуьнга лой вай хӀара, дуккха ма ди хатта хьаьрча. Леча, собре, цхьа хӀума хатта бойс хӀара, цхьа хӀума ала. Леча. Да, хеш ву. Со дагавогӀий хьуна? О, даг ца вахара, кху чу вер вацара. Да, дагавогӀу. نعم. والله، قلت ما ХӀокхун запись шаьш еш хилча дӀаяйа мегар ду шуна, тоьаш ю шуна, суна хьакхоссийша, сразу са ца яй, дӀа чукхуссур яра ас. Хьадика йойла шу, сан дӀа аравала веза, Дала аьтто бойла. Антитеррор, ара ма вала, дехар до вай, запись еш ю ас, дӀакхуссур яра. Хьо ца ала гӀерташ вала, хӀинца хьан ала, просто дехар вала везар сан. Просто цаьрца, с этими людьми это не работает, Леча. Собар делаш. Абу Джафар, вистхилийтайша. Антитеррор, аравала везаш хилахь, цхьа а проблема йолуш хӀума дац, юха, если хьайн ка ялахь, короче, юха а тахана хьан чу вала, юха кхин цхьа хӀума ду, обязательно. Антитеррор, волу хьо. Запись ас еш а ю, езачун ас, антитерроран ас дӀакхуссур ю, вукху еза Абу Джафарана ас запись дӀакхуссур ю, а вуьшта иштта цхьа канал тӀехь. Ас и бакъдерг дийцича, и хӀуманаш суна леладан ца хаьа, хӀун ю иза, и хӀуманаш суна леладан ца хаьа. Сурт-м хир дац цу тӀехь, сурт хила ца хуьлу. Запись тӀехь. Просто ша ма яра видео юьйцу. Ца хуьлу цигахь и сурт, ца хуьлу тхуна цигахь и запись тӀехь, ца хуьлу хьуна сурт. Дени деррис хуьлу, бакъала, чӀогӀа пайда хир бу аьлла хета суна массарна. Деррис хуьлу. Вай, короче, кӀентий хьажал, ас юха а бохуш хӀума дац. Дехьа агӀор ца хууш, сехьа агӀор ца хууш, вай хӀара нахана дӀагайта, наха шаьш вывод йийр йолуш, шадолу хӀуманна вай цхьана эфирехь тӀекхиъна а девр дац, массо а Ӏилма, шадолу Ӏилма коьрта чу доьллина лелаш цхьа а хир вац, юххула а, короче, хаттарна дала жоп карош хуьлу, юха эфирехь лур ду вай, ас ма-аллара, оцу Ламан марзо бохуш йолу канал тӀехь а, цига чохь а со ладугӀуш а хуьлу, цига чохь а цара иштта вистхила лууш хиллачун дош хӀума а лур ду аьлла, со теш ву, так что цхьа шайна ца хилча, томан къинтӀера довла, иштта цхьаьний цхьа халахетар дай, новкъарло яй вай лелош хӀума а дац, вай шадерг а, короче, жим-жима кхуьуш тӀехкхиийта, бакъонна тӀехкхиийта, иштта а вай лелош хӀума ду шуна, Дела реза хуьлда кхидӀа а шайн, хӀинца хӀара евронохчий иштта вист а хуьлуьйтуш, иштта хӀума дийр ду вай, антитеррор, а запись дӀа ца сацайо, пока юха хӀара къамел чекхдаьлча, запись сацийча, запись хьуна а кхуссур ю, если хьо чу валахь, ца валахь. Баркалла, Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла. Ӏадика Дала йойла, евронохчий вистхила. И волавалале, Лечиг вистхила мегар дарий со? Хаза дуккха ю. Лечи. Хеш ву. والله، أنا قلت كما قلت، لكن هم لا يفقهون أي شيء. Просто и аят, да, шин даг царна до, та ши аят лакха дӀадийса, ваги дирса бо. Просто царна именно хӀу бо, именно оцу стагах лаьцна бо царна. Им не хочется то, что вверху, то, что внизу. Ас и доьший, хӀан-хӀа, ма ю цара. Именно стагана чохь ца дина боху Аллах, значит, ца дина боху цара. Кхетий? ТӀаккха ас царна кхин ца яц яло. على عبده. Муьлха Ӏабд ву цигахь вуьйцуш? Муьлха Ӏабд ву?